Nang ready ta na? Dishwasher. Na, Joseph na hi na. Zom chi to. Chung na nam na hi. Jing tho la ke am lang. La na ki thet pe ni ta la na ko ya ka lu ya. Thei thak. Lungset um am ji ko. Ine. Hey, hey, hey. Hey, hey. Akka. Ano, ano na he mai. Ai, ana tong ho bou thupi pa cheme. Nang chu nahet nailou tho. Garlic toh, thing toh, ni khat toh. Nangni natong a najao hon lou ham? Amin pi ta, ama hi. Hey, jam hi tang o. Jam hi tang o. Hey, ha. Jam hi ka vetsah di chu. Hung nang lim hung ve o. Hung ta nang lim hung ve ta. Jachat khat he. Are you scared? Ka nga nga. Ahung ta kan nga ta hoi. Ana ba ka hung dai ta si ta so yo lam ta. Nang chu a khoi e tu chu la, na kho ham? Na kho lou pi na. Na phat a, na phat a. Cha na don di kan kap di cho. Chi ta cha don ta. Cha don ta kan kap di cho. Cha don ta kan kap di cho. Chi nang cham sana lai a. Na nao na vo ji ama? Ange. Kipo ji he ta chala. Chapang ho suti hi na lo ong. So bu ke. Suti chu. Suti la na. Bola. Lim jong kikap pepe tang va. Lim jong kikap pepe va. program simlhahna hin nei u tin. Pu Ngamsei Haokip in lutna program, amun Tuibong Lion Veng, anikho 14 April 2023, Friday, aphat vai 12 kisun ahin, tun pung 1 in hung kipan uvin, Minister Evan Gokhulun Ngaite, phatvoh ding chu Upa Kammang, keima kahitan, in lhandohna le thensona Minister pa hung hi ding ahin, welcome speech in sei ding chu Pa Seikhulun, mi upa hung hi ding ahin, chu Semkhulun, ngaidam. Chutah le vahchoi la hung um intin, Miss Meloria konin vahchoi la khat ngailhau hitin, abanin, insung mite phat hi, Pa Ngamsei in neipa in, an nei ding ahin, houbung te phat hung hi pai intin, houbung te phat na hi, koitabang, houbung sunga, hoilai houbung hijongle, houbung phatna, thilpeh nom chanin, chua hi aban banan kilhah diu hintin, chua hi, family observe a, Pa Khomlun, houbung secretary in an pet nai le houbung phat chu, aban cha hung chal diu ahi ti chu, mipite koma kan hetsah masat nahi uvin tin, pute phat, chutah le pute phat hung intin, pute phat na Ngampu hung kiti in, pute jousen asei nom chan. Ama sei jou phat le, pute phat. Atute uva hihen lang, achate uva hihen lang, tuna in lut pa jongle, asei nom chan in, isei ding uvin, kan hetsah kit uvin, vahchoi la hung hi pai intin, Miss Meloria kon hung hi kit intin, chutah le, Hope family te phat hung intin, BOYM te phat hung intin, Messianic Council te hintin, UMC te, YC te hintin, Speed Any a phat chomkhat hung kihong ding ahin, hiche phat chu, jole, alou ding jong kiging cheh ute ti hi. Well, kan se vote of thanks, Upa Chungkhulun, insung te pa hung hintin, kin lhandoh, kikhenna le, ankong taona chu, Pa P Abraham, Gomol, le tiu le, hiche chu program u, achaina hung hintin tuin, phat u an pan pe u tin, in lhandohna le, thensona, Minister pa, Pa Lungset Sangkhum in, aphat hung kilah dingin, iti nahi. Ole, kipah umin. Tunin a, mihing tena, bangchi tengin a program gel ma le hang. Lochinna le, pichinna tak, mihing khut a um lou. Himaleh pa Yahweh na, intekte program gelna te hi. Hon kithopi tou jelin, tuni anikho. Apung ahikeile adalkal. Ahung chin toh kitona, iphat gelna banga pan thei dinga. Damna le hanna, hiselna le hunpha hung eite. Hon musak le hon petu ibiakpa Yahweh in, atapa Yahshua Messiah minin thupina hempeu tang tahen. Hallelujah, Yahweh. Tuni Pu Ngamsei in kothonna le thensohna program jang dion kalson te tengteng, saptuam lama kipan, houbung lama kipan hitale, vengsung ahikeile insak inkhang, ahikeile lom le gol te kipan hitale, tua bana BOYM, Messianic Council, UMYC, Honpa Yahshua Messiah minin navek un shalom kon pe masa hi. Shalom. Ole tuni in thensohna le latdohna kina ding a hiai mun a ding dingin hi kei mihing lam ka kingaihtuah chiangin a, ka kisit mama, ka kihom tho a. Hichi banga tanvo deisakna pia ka komna san neo khat kon gel lang masa dinga. BOYM a ka chairman pu, Evan Thangboi Haokip in hi. In thensohna le latdohna hi nei som ka hi in. Hi kina ding ahi, ngaina taka hon chia, hon invite kahi. Chia hon gen in hi, ka ngap lou dan, ahihkeileh hiche tan kina dinga chil lou ka kisak dan, ama koma hahsa in ka seiyin. Tua bana kei sanga hiche phat hi amang ding ahihkeileh ading ding hi midang kilom jo. Houbung lama lamkai pil le chin tahtah tamjo jong um ding ahin, amaute hi kilom jo ding ahi, chih tanin ka seiyin. Ahinla, aman ahin sei kit a, hiche phat a hi kei lam nakpi tah ka va nial a, ka va hahsei ding jong ama dinga nopmo thei ti ka gel kit in. Tuni hi chil lou thu hilou a, Evan Thangboi, BOM a chairman in a, ngaina tah hon invite na tung ahi. Tunia chil lou pumpum himaleng, kipa thanom tah a hiai hun ijang ding hon kalson kahi, chih hung paikhom mipite kianga kon gen masa a, tua ban hiche banga in neiten, Solchah pu le inkuanten hi in thensona le latdohna kin program a dinga deisah tah hon chelna tunga tong jong amau inkuan insung mite tunga leng ka kipana le ka lungdamna thu hi ka gen masak hung hi hen la. I program dinina kon tah kilian sim suk ta. Item hi asuk le atam suk sim din dian a, kei kha a first program jong masa khat ka hung suak a. Keini hun dei toh kinong mang leng del lam chiang a, nek lam sei te bangin le program kichai talou, nahiu ham ti question khong tam val hin tin. Tua bana program hi tamtak iman ding um nalai ziakin a, tamtak kon sei kei ding a, keima duty chi mai ni keima mopohna, in thensona le latdohna hi bol suk pah leng utom kasa. Psalm number 127 na tang 1 na. Psalm number 127 na tang 1 na. Yahweh in alam kei le, alam miten asem gim thon phet u hi. Yahweh in khopi aven kei le, aveng mite ahak thon phet u hi. Psalm number 128 na tang 3 na. Psalm number 128 na tang 3 na. Nangma insunga naji aga pha mama grep toh kibang dinga, na table kima natate in olive nou dong hilhil toh kibang ding hi. I Laisiangthou kammal mun ni simkhetna te i lungsim tong a chiamteh thei dingin i biakpa Yahweh in atapa Yahshua Messiah min in a i tan chiat u thakin ahung voljol sak tahen. Hallelujah, Yahweh. Kong din masang in a, Minister pu hi bang pao jang diu chi hung paikhom tamtak tin alunggel nau khat hi dingin ka gingta. Paite pao lah hi deu lou, khatvei chian a Tedim pao bang ka va jang kha cheu jel a. Tua bana chang chiang in a Simte pao chi bang ka be ka phung. Hia i ben na la en leu chin, Evan Gokholun Ngaite chi ahi a. Ngaite hi aphung taktak a kisul le Simte ahi a. Paite laka ka khankhiak ziakin a Paite pao ka hahsat deu chi man thu ahi. Tua bana ko, tuni hung paikhom mipite na non thei ding u deihhuai ka sak tu. Messianic inkuan, ahihkeileh Messianic houbung kichi te hi pao chom, nam chom umlou mo. Damtui banga kha longkhom del del ka hiuva. Tua toh kiton maina tuni bang le pao tuamtuam kha hung leng pot ahi. Chi hian na thei masa leu chin, u tong ka sa. Tunia Pu Ngamsei in i chiang tana in kot hon theina ding le program kin kipa thanuam taka hon gel theina dinga in abol a kipat, ahihkeileh abol sung hitaleh, abol masang hitaleh, bang haksatna tuak dia, ahihkeileh bang lunggelna nei dia, ahihkeileh chi bang abol sung in a, alunggel a ngaituana tia, thil bang bang asuangtuah ding, chite hi tunin agelsak lehang. Tuni hi i program deihdan chet hileh, 12 a kha pat chat ding chi ahi a. Himaleh, inneite insung mi mama jong, sina insung van um jeh a program hi dei bang chet in a i program timing a i pan thei kei a. Sina kichi hi mihing ten a kha deadline, date i fix thei lou ahi jeh a, tuni bang leng i program gelsa, hun bang tan hiam paisa advance deu a program hi setting a kibolsa himaleh, sina program tunglam a pai jong a gel, a gel hun hun a kha mihing te tung a tung jel ahi ma bangin, tuni leng, ei a ding a kipana, in kothonna hun himaleh, insung mi mama te dinga sunna puldouna hun a khat hung suak ahi jeh in, sunna thu a kin puanpi te hi, i dahpi thu le i sunpi thu jong i puang a. Tua kom kom man i program hi cancel ngai lou a, tunia in thilsohna le in lhatdohna hi, program gel bang bang a tua pan thei dinga, i chiang tan a Pa hepina i tan jeh in leng kipa huai i sa. Tua tungtawn ma in a, hiai in a boltute le tua bana, a in neite kal bang a le Pa Yahweh min a thengset a, hondohna le ahihkeileh lhatdohna bang le nei thei lou ding a kha, lungsim nuam lou pi a, in bang leng jo thei ahi. Tua kia na hilou in a, in bol sung mama bang a leng a semtu ministry te hitaleh in neite kal bang a, kihousiam louna chauh hilou in a, vanzat tulai technology a khandan dungjui in a, erecting machine khong ma gamta dai jeh in, ana a pai hat bang in a, a se lam a hon kou khak vang lak le leng, si theina le ahihkeileh pianken, melhem theina, khop tua theina, vanzat lak a gamtang. Huchi bang thil dinmun te teng teng leng tuni in a Pa Yahweh in a pumpel sak a. Tuni in neiten hi insung mite toh kim tak a kha luahlut khom thei dinga, ani a hun tan a pan a hon pi tung jeh in leng kipa huai i sa. Bukpi khua, hiche EBC hi saptuam lian mama a pol ahiuva. A biakin u a bol lai u a khosung uva, ministry siam mama khat semtu boltu in a aguai uva. Huai a head mistri pen u kha nasem kim lai, asanna mun penpen a kipat a kesuk vengveng in lei kidenna. A in a apuaksuk u le apuaksuk nung u minute 10 leng pailou dingin a, ahinna kichai hi mai. Biakin honna program ajat u kha, biakin tual a kha saptuam mipite kha kap mai ahiu. A program thensohna le latdohna kichite khong la igel lou theilou. Hia in bol lai in a, in neite hitaleh nasemtute kitongkha hiam bang hiam kisukha bang um hile, tuni program jat dan kha nuam hellou ding ahi. Tua bana in thak nei ding chia ngak lah mama a, in tekte bang, kithalou tak in abol lai bang uleng, in neipi mo, in neipu mo, ahihkeileh cha le naote mo, ahihkeileh insung mite khat in jong sina hanmol a liamsan thei. Hichibang thilte leng tua khetlou a tunia, insung, inkuan mite mama bang leng lut thei dinga umna tung ahi Pa Yahweh vualjolna tang tung tuan u hin kathei a. Tunia BOM Chairman Pu Evan Thangboi, Pa Yahweh a akipiak jona le Pa Yahweh angailutna le Pa Yahweh amuanjona hi thupi le tontah ching kasa mama. Tunia hiai in thensohna inei dingin hi apaikhomte khempeuh in leng mel le tina hoi isak chiat kagingta. Amel hoina chauh hong hilou ding ahi chi tunia neokhat kagel nomna chu, Pa Ngamsei le Pi Chinkhovah hi mi hampha mama nahiu chi neokhat kahon gel lang nom masa. Unau Mizo ten hi thutak le hi thupil leng hi tho. Doctor fapa nei aiin doctor makpa nei kansol jo chi kha. Unau Mizo te thupil a kha dik mama si mai diu kachi a. Tunin Pa Ngamsei te nupa in hi tapa fel tak le tanu fel tak ahon anei uva. Tapa fel tah hon anei chu pa hi lenggam a dinga, ahun kha full time a jang ahi a. Hia hi tapa hoi tah hon anei nau khatna ahi a. Tua bana atanu nu Bebem kichi nungak fel tah kichup tah ahi a. Aman jong pasal hoi tah hon anei non a, Lelen hi. Doctor lam hon ahi jom a. Tunia hia in ahi, ahung din theina le hia in pian theina khong hi. Tunia BOM chairman Pu Evan Thangboi toh kou hi lom tah hoi mama kahi jeh un. Kakiha ho thei uva. Sang deu deu a kakihou hun u jong um. Mite lah a kagen ngam lou chi mai ni. Hangsan deu deu thil jong kakidot ngam u um. Ama koma, chairman pu sum nanei lou dan nasei in. Bangchi dan, chi dan a in hoi in phalom lom an tungdoh thei nahi hiam. Tulai number 4 khat a kipei nahi tam u le. Ahilou le kani le khat koi lai hiam khat a nava bol hi tam u le chia kha. Question khong kha kibol pum pum mai hi va kou hi kimai ngal kahi chiang un a. Aman jong a in bol dan te hon gel le insung mite chan kithoh khom a tua. Anaonu Bebem te bang hoi tah pang khom a. Nu le pa tungna tu ichi tan hi in hung piang kit ahi chi khong bon gel le. Kipa huai le lungdam huai kasa pen ma a. Tunia, in neipu hi, hia in neipi hita le. Hia in nuam tah sunga, alut ding ban u asung hi. Ateng ni ding mite mama. Lengkha hing, Pa Yahweh lau mi, Pa Yahweh jahtang mi ahi jeh in a. Tunia kahon Bible chang tel. Najitu na injol a, grep gui ga pha mama bangin aum ding hi. Hia in, kaphamun tho a. Kava phak chiang in a, ka chairman pu bang, ahikei le a inteng nu, Boinu bang, ahikei le inteng pu, Pangamsei bang, aum kei le leng, in neipi hi hon aum le, nahung um o, nahung um o chin Salom hi hoi tah in a most welcome kha hon ape gige a, Salom bang hon bol khel ngei lou ahi. Aji fel dan tamtah sei ding um ma le, tunin isei seng kei ding a. Tua bana, natate tu nadohkan kima, na table kima, olive sel te bangin aum ding u mo. Tulai hi khola kivak a, Churachandpur town sunga, in hoi a kidemna competition hitai chu. Pastor tamtah, soltah tamtah in a, khovel kichai ding hita, khovel top ding hita, china thu asei sei uva. Pastor hon, evangelist hon, in abol u le, kum 100 dai ding abol u hita chu. Yeshua Messiah kha hung kik vak lou ding hitam chi, pastor ho kom, soltah ho koma, vadong leu chin ipi nei eidonbul diu ham ti chu kasei thei hin na. Kei jong jan se ka in khat, keima khom to ka chi mai ni, kona bol doh hi kalan in. Pa hepina toh, kei khang a chu hichi bangin kabol joh kit ding a jong kagin tak lou. Katate ahung khan phat uva, pa in design mong mong hi kadei tahih e, sempeh kit hite chi amaun akhesia toh abol phat jou le la, kipa um intin, kei khang a chu hichi banga kabol phat ding, kabol phat kit jo ding a jong kagin tak lou. Tunia ka chairman Pu Evan Thangboi, anu apate toh, asanggamte toh kithoa khom a, in hon bol u chu. Ama siat a siat ding a chu kum 100 leng bangma problem um nailou dei chu. Jing nikho a kal kit a kum kit a, Yeshua Messiah hung ding ahitai, chairman pu nangho hi. Na in na dalha a, hoilam a na kitol doh ding tam chi le chu, ka in tha hi um man nailou kahin tia, Yeshua Messiah hung ding chu, hung nai kit o, ti hi asei dei tam ti hi, tunin alunggel jong um thim in na. Tua bang ahina hi tuni in, in bol dan te hi el le, kipa um kasak dan, thusim hi kahon sei masak ahi. Tua chairman pute in hi amel et a dembei chi mai ni et lom mama. Huchi ma bang ei Lamka town sung Churachandpur town sung a leng in hoi tamtah um. Ahivang a nupi khat in aseina tu bang chi pat thu sei a mi chi le. Ka in sak ka in khang a, ka lom ka gol hoi deu deu te hung vak uvin. Na in u ahoi e, nou hi chu bangma taksap jong neilou ding, nom nasak ding dan u chi hi ahon genpi u chi chu. Ahon genpi un. Ahivang in a, tua hon genpi te kiang a kigen chu bang hiam chi le. Kou hi mi vangse penpen, mi enhuai lou to pen kahiu, chi kona donbutna ahi chi chu. Tulai in pha tak tak le hoi tak tak nei kichi te asunggil iva thei le, atateu drugs addict. Ahikeile hou le bek ton mong mong lou. Ju le sa toh 24 hour kha hun mang. Nu le pa dinga khitui naptui lonna. Kipa thalomna mong mong umlou. In hoi a kipana umlou. Mo. Huchi bangin tamtak hi Churachandpur town sunga um ahi. Himaleh tuni una, hi in hi, a in chauh a hoi hitalou in a, a in nei mite le, a insung mite le, asunga teng ding mite jong ahoinau, aphatnau, tua Evan Thangboi hitale, asopinu Bebem te nupa hitale, Evan Thangboi ajia chate hitale, igel le, hia in hi sweet home, mo, in nuam chi taktak thei suak ding ahi. Huaiziak a hiaite tengteng ziakin a, hia in thupina, ahikeile hia in loupina hi, neokhat gel la chek teitei u ta kha, thumasa, kitilkhouna dan a kahun jat ahi. Tua ziakin, tuni na hia in hi, alua dingte hampha isa a, hia in kathonna le in thensohna paikhomte jong mi hampha hi chi tuni na gelin, in neite kipat in a bang jil lai mu thei a. In nei pu le pi na, chanu khat le chapa khat anei uvin, adei bang tah le duhsam bang tah un a, guilhunpi lou akisa mai thei u. Himaleh tunia, nu hampha, pa hampha hi chi tuni na in neipi le in neipu in gel u hen la. Tua bana, ata anaote, tuni amau thisan a peng, Evan Thangboi te nupa le achate hin, tua bana Bebem te nupa le achate hitale. Tuni na, nu le pa na hon dampi a hichi bang in hoi le phatak. Kanu kapa alu alut man dinga damna ahon pia hi. Mi hampha top kahiu chi gel leu. Hia insunga kipak le limtak le thanom tak a kha hinkho hi mang thei ding un a, kagingta. Hia hi tunia in neite tunga, hahsatna le tha kapiak theina jong ahi chi hi tuni na, kahon gel lang nuam a. Deuteronomy bung 20 tang 5 na i et le, Israel insung mite laka in thak lam hinapi a, alan lou a galphual hung lut kha na um hia chi question a nom top ahi. In lan louna mu le kile kit un, lanna in u valan phot un. Midang in ana lua thei a, midang in ana lasah kha thei ahi, chi ahi. Hiai thu neokhat a definition chi mai ni, kagen chian nuam jek a. Midang in ana lua kichi hi, itenpi mihingte leng akok thei a, tua bana itenpi hinapi imu theilou, hiai leitunga ikhosakpi, doi nasepna, khagilou nasepna, ahihkeileh huikhua boruak a gilou taka nasemtute leng akok thei a. Huaiziak a hiai in kichi hi, tunia in neite deih thusam bang taka, Pa Yahweh mina thensohna nei ding, Pa Yahweh mina lut ding kichi hi, mihing ngaihtuah dan in igel kha maimai ding. Himaleh Pa Yahweh min lou a, phuisam a, in thensohna ibolna tungtawn a kipat in, hiai chu Pa Yahweh misiangthou tenna le khosakna mun le luahna mun hong hita iman in a, ei khagilou, ahihkeileh doi le kaote khosak theina le chet theina mun hilou ahi chia kha, tunia Pa Yahweh mina thensoh nom ahi chu. Huchi ma ban tunin tanglai a, ipu ipate leng, in lan lou, in thensoh lou, na um khau hia chia na ngaikhom mama uve. Gal a nasi kha in, ahihkeileh gal a tung kal in a, aluahtu khat na um mok le, imu theilou toh tenkhop kichi kha haksa mama e. Nupi khat in khatvei ahung sam a, amin bel kagen kei ding a. Ka in u hi katenpi u um ahi, kamu thei kei u. Athom kajao uva, naote bangin chu khatvei akhut bom bang leng mu ahi, chi tanpha report pe ahi ve uva. Hon tenpi um in chin, huai in kha damlouna bang, ahihkeileh banga jani mu theilouna bang, ahihkeileh jan hun a mang hoilou tah neikhakna bang hon tun jel a thei kahiu. Huaiziak a solchahpu, na hung pai a, in thensohna hoitah a nahung bolsak lou le, Kou hi ka insung a galmuang lou kahiu chi mo kei. Bangja hiam ka va kalsuan uva. In thilsohna nei in, in pa hiam in a hoitah a latkhialna nei in, na ahung kisem a. Huai a kipat a chu thomjak chi leng nei talou, mangsia chi leng um talou, tua bana nat le sat kichi chu i damsung a tua ding mong ahi. Lungmuang tah a imu nuam tah a kha na imu thei u ahi. Huaiziakin tunin a, i tenpi, hinapi, imu theilou, kha gilou. Hi khovel a tamlou mama hi. Tuate bang leng na luahsat thei, tuate bang leng maingal tah a hung khosa thei. Tuate tengteng hi hung um ngam louna dingin. Tunia Pa Yel min jang a hi, hiai in thensuahna hi nei ding hi, chi hi tunin a hung paikhom mipite kal te laka leng ka hon gel lang nuam non a. Tua ima bangin tuin hi, i program kin tah a i lusuk ta ding a. In neite deina bang a kha, in kothonna le in thensuahna kha nei ding hi a. I kalsuan ding dan le i kijat ding dan, mipi hung paikhomte laka jong neo kha, thupuan hon nei ding a. In kothonna hon nei chiangin hi, in kot bul a, in neite deina bangin a, Torah kichi, Pa Yahweh thukhun pai kammalte, kongbiang tunga, ahihkeileh kongbiang a, kongkhat kim a, kilna ahung um masa ding a. Tua joh chiangin a, insunga, kotkhak neote leng tuate namkipna hung um ding a. Insung i lut uva Pa Yahweh min a thensuahna, taona in akinei masang sea, alut mipite hi kuama i pao lou ding, i sip bik bek ding. In latdohna le thensuahna kei in kahon nei joh chiangin a, i pot khe ding uva, conduct in a program kigel bang bang ahon pi tou ding. Insunga lut dingin ahoi e, apha e, adua tai che gen a pao veng vung chi ti um lou ding. Koima jong kisalom lou ding. Mo koima jong hut kilel lou dingin sip bik bek a i um ding u. Kei in a in thensuahna dinga Pa Yahweh toh kihou a, kei pao chauh akijak ding ahi. Chi hi tunin a hung paikhom mipite laka kahon gel lang masa a. Tua bana, hiai insunga bol ding dol thilte hi, abol ding dan a, hon seppi ahihkeileh hon guide, hon kithopi dingin a, tuna in neipa Evangelist Thangboi in a hon makai ding a. Tua toh kiton in a, insunga hi ding bol dingte khempeuh phat i man chiangin a, i pot khe non ding a, i tou dan chet mai in i tou non ding a, i program taktah kha kalsuan tou non ding ahi, chi kijaksakna hung hi hen lang. Ole tuin a, in kothonna, pan dingin a, kisakhol taleng hoi ding. Ole, in thensuahna dinga tui lhatdohna le, hiai insung i tum theina dinga Pa Yahweh kianga kiapna siangthou ken kong nei masa dinga, tua joh chiangin a na i pan diu. Leipi le vanpi le sunga thil bangkim khempeuh siam, vanglian Yahweh siangthou ka Pa Yahweh. Na hoina, na hehpina, na chitnate kiningching le thuak le jai in, lian in sangin. In neite in tuni in kothonna le thensuahna program hon agel bang bang teu, hon pan thei le pao hon jang thei in, tua in kothonna te nei a, insung thensuahna te pan thei ding tan pha pa na hon pi tung tak ziakin, na tapa Yahshua Messiah minin thupina khempeuh nangma kahon pe masa ahi. Hallelujah, Yahweh siangthou ka Pa, hiai insunga kahon bol ding teu hitaleh, hiai insung thensuahna dinga ka tuijat dingte tengteng u, nang na hon hi siangthou sak a, hiai tungtawn a kipat a, na min a thil kibolte tengteng, mu thei mu theilou, doi gilou, kau gilou, kha gilou, na semtu tuamtuam ten, hiai mun le mual, hiai leitang, hiai insung, ahihkeileh hiai a in neite, soisa le sim le them a, hinkhote mang thei talou a, nangma Kha Siangthou ompina, nangma mun luahna, nangma tenna hung suak dingin, na khut kuang monhoi sunga ka vanjat dingte khempeuh le, tunia kot banga kikil ding, nangma kammal ahi, Torah, ahihkeileh Pa, nangma min a sepna dingte khempeuh, Honpa Yahshua Messiah minin, na khut kuang monhoi sunga ka hon lan siangthou ahi. Hallelujah. Pa Yahweh jatangna na i umna te ka ding chiat diu le. Mipi tena hon nai ne pe leu chele koi lou ahi, hei ta nong ding to, thei thei lang ding to leu chin. Laisiangthou kammal a akimu ma bangin, inlatna ahikeile inthensona, Pu Ngamsei in, kei Pa Yahweh Sila, Pa Yona semtu, Evan Gokholun in, Pa Yahweh min thupina dingin, atapa Yahshua Messiah minin, honna neiyin tuin ribbon cut kabol tahi. Pa Yahweh, tapa Yahshua Messiah min thupina dingin. Hallelujah, Yahweh. Hello. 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 Mipi te hung lut jom jel o. Insung lama lut thei thei hung lut u. Hallelujah, Yahweh, Yahweh mi, Yahweh ta, Yahshua Messiah ta sat te hen song lua ding hi tau hi, doi gilou, kau gilou, khat gilou na sem te khempeuh. Na khosung a pun la, Pa mi siangthou te na on ta un, hallelujah, Pa mi na sa ta hen. Hallelujah, Yahweh, hallelujah, Yahweh, hallelujah. Yahshua Messiah min toh thu kong pe ahi. Hallelujah, Yahweh, hallelujah, Yahshua Messiah min toh thu kong pe ahi. Hallelujah. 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 Yahshua Messiah min toh thu kong pe ahi. Mo thei lou te. Hallelujah. Doi gilou, khat gilou na sem na te, na kidem ti on Pa Yahweh ta, Yahshua Messiah min siangthou. Asisan a kasa te, ta hi, na kiheng khia un. Yahshua Messiah min toh thu kong pe ahi, salam khalam damna insung in vang suak ta hen. Hallelujah, hallelujah, Pa min khanna tang ta hen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mo thei lou, doi gilou, kau gilou, khat gilou na sem na te, na kiheng khia un. Pa Yahweh, siangthou na um ti hen. Yahshua Messiah min toh thu kong pe ahi. Hallelujah. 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 Lungdam kipa um, nangma in, nangma hepina, moina, machinna, thupina te. Na tate tunga Pa nung kilangsah a. Pu Ngamsei in, hun sot peh kipat in singin te, kobuk te, ahikeile leijut te khom a ji le tate toh khosahna te na bol tou a. Kum sot tah le teng nung, voi nung le hun tampi khovel a khualjinna ajat nungin, nangma voljolna, nangma kithohpina te tangin, ta le nao suan um tah tah te nangman tanu tapa chom takte pia in, amaute toh nupa pangkhom in khut kilen in hung sem hung bol tou a. Tuin Pa, nangma hoina, nangma hepina toh, hia in ahon bol u a kipat a jou dong tan pha boina le hahsatna te umlou a, na Kha Siangthou pina le umpi kithohpina toh, in lutna hitale, in khensona hitale, nangma ma latkhiatna dong tan pha Pa nang jopi tah jikin, na tapa Jesu Messiah minin thupina kento nangma kon pe masa ahi. Hallelujah. Inna insung hung hi a, hia insunga kipat a nangma hoina, nangma thupina te ponkhel le genkhel le tangkou khel hung hi tou jel dingin, Pa, nangma na Kha Siangthou toh na umpi ding na boljolna tengin Pa na kiang kahung thumsak ahi. Hallelujah, Yahweh Siangthou ka Pa, hicheng tah a na pi ma bangin mailam hun tele nangman pi tou jel in lang, suan le pah a, khang kisimna a, suan mang lou a, tunia Pu Ngamsei suante, Pu Ngamsei suan le phungte, chia nikhat ni chianga nampi chung hiuva, asuan apakte mama u le, amelmate tu hitale, ahikeile mi thupite, kulpite hitale, ahikeile agam aleite hitale, lua jouva, kulpi muanhuai takin konte le nampi ching leng hung soh dingin na boljolna tengin Pa na kiang kahung thumsak nom ahi. Siangthou Pa le ka Pa, nangin kong bangkim lam bangkim a tonpi kalsonpi tou jel in, na khut hat na ban hat in Pa, nangman in umpi le veng den dingin, na khut kong muanhuai sunga kon namto hon Pa, Jesu Messiah minin kahon lan siangthou ahi. Hallelujah. Inla thinsona kineipi u, mijolpa chunga, Jesu Messiah in Pathen boh hen lang, tuin, aban chat kit u hitin, welcome speech address sei dingin, Pu Semkholun, i upa, aphat lo dingin i kou tauve. Damlou kan pu ka mang e. Tuni chu kin le dong tamin. Molenphai a ka chanu Harsi te pu thi. Chuteng le Phainom a ka tuchanna mun khat. An neipi a thi kit. Keima dammo toh. Ahile kin le dong ka soi u pon, nang Pathen in damna eipeh a. Tunia ka nao Ngamsei le insung miten gimna chola in an sao. Adam kim pet nu. Ka naonu adam pet, ka naopa adam pet. Hitabang in ho sum le pai tampi senga Pathen in damna pe jal uvin, amasa tuin Hatchungnung i pau Jave thangvahna loupina kan pe masa nahi. Chungnung pau ani ho kimanchah lou le. Jave kati chu ka en pha. Amun amun a i time time carry a bol ngai ta kan. Chu tin. Tin tuni hin welcome speech a hin atam pon. Phar ka chang kit de ka chang ni dam nisa ka bala lim tal tu. Tam ban sei lang ka fel kit din. Ata tu in sei nge. Ngai ling song kala ta tu ti. Tunin amasa tan Hope family tunai ni la chain puro. Hope family ho chunga sangtah in kipa thu kan sei nahi. Chule ni channa tunin ka naonu Nungsang pute ahung jouse Pakai min in jana salam kan bol e. Tengla thum channa tunia Manasseh Council na, Messianic Council na, House of Jave, Houbung mithengte ho, na chunga kipa thu kan sei e. Chuban kit a insung mi adeh in keiho hi Phulip te kahi uvin. Insung mi tunia i sopi pau vin hitabang in atundohna hung kipapi a hung la jouse, na chung cheh uva kipa thu kan sei nahi. Chuban kit a tunin tu le cha aumin, tu le cha hung jouse, na chung uva kipa thu kan sei nahi. Chubana gol le pai hung jouse, nachung uva kipa thu kana seiyin, insa inlam u le nao, ngailu a khosa hung kal lhon jouse, nachung cheh uva kipa thu kana seiyin ahi. Hichan chun seiyin kating, themkhat hung buam jep in kate. Keiho pen dol hi kasei lou le, athubul um thei lou le, kahet ding. Kapa hi, keiho hi pasal thum kahi. Kei atapen Semkholun, tunia inlutpa hi Ngamkhosei, abana Joseph, hichang chu kapa hi Demthang ahi, kanu hi Lamkhotin. Kei pu min hi Thangsem Semkholun kahin. Kapu lenpa min Lou ahi, tuna inlutpa hi Jangam Ngamkhosei. Chuchu thubul ahi ti hi. Achung lang peh kisei le imat jou lou ding mia, halkhat. Themkhat chu highlight kan bol ahin. Hitoh kilhon chun, Tehson nupa kilungton bom ko sim e ti hi. Tuni hin, seilun kakipa, kakipa lou, chabel chun ve jeng u ti. Kanao teni kilungtona jal a, akilungkhatna jal a, akigailutna jal uva, aki-itna jal uva, cha le nao asem lhon a, inchen asem lhon a, tunia in chu bang hoi nalai, eilou a second hand la athah lou hi nalai. Jongle chu ipi chop phe uva pamai kisa se chu, hichan tungdoh jeng u hi. Joam le hichan mo bol, boldoh mo hi. Kipa um kasa. Hijeh chun Pathen damna pen, chate ni jong Thangboimang jong tunin evangelist a pangin, hijeh chun kagel le, kipa um kasan, Bemnu jong kitah tah nom in, cha ni seh ni hon in. Tunin, min man ko hi jong le, langkhat in, doctor khat toh kicheng sam in. Hijeh chun, tuni hin, sunum tah, lungmon tah hin, chate ni jong phatthei boh chang e ti hi, tuna kaseidoh nom ahin, hiche na chunga chun, tuni hin, insung nom iti pen pau hi, subject thupi ahi. Insung nom kiti hi, Evan Timothy in asei chu, Home Crusade akikou in, a-in u chu in song, song li song nga ahi. Kachate kisutoh mong mong lou, hapta khat na sunga kisutoh lou, kakinungle tai. Ti insung chu itobang ham. Hia tunia chate akhoukhah in, atuten jong, achaten in jong, Thangboimang le Neipin jong, anu le apan ama akhoukhah banga Pathen het hon a, inchen asem hon dingin jong, Pathen he puma, Pathen gicha puma, lam akai uva, ma asot diuvin, Pakai minin temna kanei nom ahi. Chu kaga seidoh nom ahin, tuni hin, ahung jouse, kipa thanom tah a, program kichai chan a, panla dingin, Pakai minin kahin tem uve. Kakipah e, chan chun sei nge. Pathen in hung jouse Pathen aboh un. Chule, halkhat, tunin kin thempu hi. Jou le bol ding a dol hon bol thon chun appreciation kabol nom. Kin thempu in lutna, in tampi, hou tampi aumin. Hijongle, bol dan chi chom chom ahin. Tunia kibol dan jat khat ahin. Normal tah bol jong aumin. Tuna ibol a le hitia gel mai mai dinga igel a le lungna chim khat ahi. Ipu ipan, in athenso dinga le, chompe lung pan a, hiti chun, in ning in achi, athenso ti bang ahi. Hiche toh kilhon a hi, nan toh hi. Tunin, kin thempu pa jong, achunga kipa thu kasei in, appreciation sangtah kape nahi. Ti chu achaina kaga sei nom e, kakipah e, seikhel umna kingaidam hiti ve, kakipah e. Miss Miller i ko ta ve. Yahweh nei lungsetnau hi akidang in aloupi. Kipana chamkim neipe Zion. Tunin jong kamu ve, na vangbohna kidang hi. Kakipah e, Yahweh nei lungset. Lungsetna chamkim eipeh jin. Nei phattheibohnau, khat ni thum li tia sim jou hilou. Na min vahchoi jin um jing tahen, tule atonsot in. Nei phattheibohnau, khat ni thum li tia sim jou hilou. Na min vahchoi jin um jing tahen, tule atonsot in. Pa Yahweh min loupina chang tahen. Tuna banin insung mite phat hung hin tin, insung mite phat ahung hi jou tah le houbung ajah kan phon banga chu houbung Family of Yahweh a houbung secretary phon an pe jou teng le koi houbung, koi houbung lou chi phat le chun phat ilo soh kei diuvin avelin kan ti kin tuin Pa Lungset Changphung min in te phat Pa Ngamsei in phat ipe uve. Pa Yahweh ngailutna jal a, lungsetna jal a. Nikum May tarik 2 a, in thilsona khat ana kinei a. Hiche a thilsona jong chu, tunia minister a ipanpiu in, in mun thilsona ana kinei. In thilsona tunia minister a ipanpi ama mama ahin, aman thilsona khat chu hung neipi ahi jeh ahi. Tunia hi alou thei lou a ama jong kihou ahin, chung chuna, tuni khu, tuni chan gei a hi, in le lou hung kilam a, khotsu kemsu atok atham ho jong um le la. Tuni khu a, April tarik 14 ni khu a, chan gei a hi, Pa Yahweh in, insung mi damna pe a, chuteng le u le nao sopi sanggam ho tunia boina chom chom jong le nahung kalson uva, lhasam tah hatlou tah hijong le, hitabang kit a nahung lha jiuvin, kakipah mama jingin, hijeh chun, naboncha chung uva hin, Joshua Messia minin chibai ti ding dan, shalom kahin bol in ahi. Kakipah in ahi. Kakipah e ti tailou sei ding kahi. Thusei la sa them lou kahi. Ka insunga hi akam mol pen kahi. Kei sei sanga toh ding hi thanom mo kahi. Kitong le kiti holoi kahi. Asei lang hi, kei hin nai behseh ahin. Thilpeh jat chom chom ahin, akinei in, kei hi toh toh langa eikipe ahi jeh in. Hijeh chun tunia hi kagel a ahile, hichan gei dinmun hi hung ding ding jong kakigingcha pon, hitabang building ho hi mi a ding imacha ahipon, ei a dinga chu neilou ngalou, siki jong kilo lou pa in, building kilam intin, anoi ho jong hitin kijou thei intin, kicheng e ti jong hi kana gel phah lou ahi. Chai kangaito ahile tunia hi, kei hatna jong ahi tipon, chunga Pa Yahweh ahin, chuteng le insunga dinga kangaito ahile, kaneipi hi ama hatna ahi. Kei hi ahile, hiti seidang, apang pavel tabang a um kahin, mipa hin dol in. Siki makhai suto them hi ama ahin, ama hin, an nasatah lai in, hichea kona hi. Aban, aban hung che in ahile, hichan gei dinmun hung kisoh lou ahin, agel in. Kilhasam a lang kihat mo jongle, Pa Yahweh in eingailut dan hi kidang kasa in. Tuni khoa hi tabang in a hi, cheng dinga kigingcha lou pa hi. Tun Tunia hi, iti jongle, iti jongle, kilungmong tante ti hi, akigel khat na aum ta. Hijeh chun, kalung hi building noiya lungthang am ti jong hi, tunia hi, kagel a le, iti jongle, ilha te chun ilha dam tante ti bangin. Dam ding kakicha in, tunia hi kagel a le, kipa thu sei jeng bou hi kada in. Hi in, lupna dinga jong hin, keima gel a in nei igan ma to lou. U le nao sopi sanggam le houbung le a minister pa bou chu, khat le ni kou tin, theitui hen lang sa hijongle kibol tante. Ei sanga ni jo jo, ahilou le, mi, abol thei tong thei tamtah ban min, taona, hita chu, chatui a bol a, eima neilou tia hi, ani kigel a ahin, ipi jongle, ahita kagel lai chun, Hope family a, kasopi ho loi, hithei ponte ti hin, kei sangin akhohsa jouvin, hiti chun amaho in, tunia ankhong hi, amaho jal a hi, ankhong semna hung kinei ahin, hijeh chun amaho chunga, insung mite amaho chunga, kipa thu kahin sei in tin, hijeh chun, chuteng le tunia kipa thu kasei ding tamtah kabah in, hijeh chun, insung bete ho ahin, insung tucha ho, tubul ho, tucha ho ahin, ahilou le, pi le pute langa jong, David dinga, apute ahin, kei dia katupate ahin. Chuteng le boinu, anungsang, apate ho ahin, tute ho, pute ho ahiuvin. Kei pute lang hi, laimun a cheng, pu ho pu ahin, akikouvin. Ama hi hung lhom phe pu in, ama chu hi ding hi, pu let nela, a phone thei lhom, ka phone vai thei. Hiche chu ahin, sah le langa u le nao ho, sopi sanggam ho, kim le kang ho ahin, insah lang ho ahin, kagel le le. Tunia nei hung kipapi ho hi, kalung adam lheh jeng, kakipah lheh jeng. Nachung cheh uva, kakipana kahin phon in tin, tuni toni tamtah nahin dalhah uva, boina jat chom chom nahin dalhah uva. Keima lou pentah hi, ka in, lupna nahung jao u hi. Kakipah behseh na hile, kachung cheh uva. Pan, kathalimna ho, kaboina ho, tunia nahung suhna ho hi. Asahna ding imacha kanei pon. Ajat jat in phatthei naboh hen lang, namalsom tahen ti kahin seilou nom in tin, tuni hin sei ding tamtah aum in ahi. In kisah thu ang hi, insung mite ang hi, veikhat le, akidal deh deh uvin veikhat le, hiti chun, hichan geiya pan phatthei eibohna ho hi, tia hi, kageldohna hung um in. Hijeh chun insung hi, itong bong dem tia hi, taona le thumna hi, nasatah hi, akineina dungjui in, boina masa hi. Insah laitah a, kin thimpu pan sei hina mauva. Mistri khat toh ahilou le, anungjui ho khat toh ahilou le, an neite langa jam khat boina man lang le. Ilungthim jong nomlou ding ahin, chuti jongle, itoi tham ho jong, vangphat hamphatna jong kailou ding ahin. Taona, Pa henga, akineina dungjui hin, Pan phatthei eibohpi uvin, imacha, insung jong, khutsuh, kengsuh umlou helin damsel a chai thei hile, kakipah mama jengin, tunia hi, kipa thu sei keu hilou hela, neokhat beh thilpeh jong kipe lam ti jong hi, kinei kigel ahi. Ahinla tunia kan chapa mel jong kamu in, iti tam, ahung det, ahung hi nai le. Ipi jongle, tunia, u le nao sopi sanggam ho, rian tui ta hi jongle, insung mite atoh ho hi, kei toh a nei gelpeh uva, kipah thanom tah hi, kam hilou hila hi, nache soh thei diuva, kan ti hin tin, Chan chu kasei nom in, kanu a seinom nei a le, sei insung mite phat na hin, ama jong. Hichu tunia ahung jouse u, kakipana chu cheh uva kan hung in ahi. Ama hi seinom lou hin tin pi hijongle, kei phat chu chan chu hin tin, chate naote ho hin, tohnom, thamnom, seinom, ahilou bolnom anei dan ahiuvin. Keiho insung phat ho chu hung kichai phat in abana, aseinom insung mite langa jong aseinom in sei in tin, le phat te tun, Thangboi Mang amai le aman phat hung kila phat te. Le, kakipah in, amasapen in, vannoi leiset sempa, kahou le kabih Pa Yahweh chu thangvahna sangpen masan kahin pen ahi. Hallelujah Yahweh. Hichu kakipana, ama koma kahin lhutna bana, tunia hung kalsong houbung te langa ahin, chuteng le kapute ho ahin, kanupate ho ahin, tu le chate ho ahin, kapan ahin seina bana, insa inlhang, loi le pai, u le nao, nei ngailut nau, nei musahna ho, nachung cheh uva keiman jong kipa thu kahin sei nahi. Tunin kaseinom tampi tah um jongle, kaseinom pipen khat hi, Pa Yahweh in nu le pa phatah eipeh jeh in, ama kathangvah in, kanu le kapa chunga kipa thu kahin sei nahi. Kagel a hile, tunin mi tampi tah chu anu le apa kingolsah tampi tah aumin, achate khankho ding gellou tampi tah aumin. Tunin keiya vang, Pa in nu le pa phatah eipeh in, kamitmona jong eitilkhou ungin, tunin lhagao lampia evangelist khat kahina a jong kalhahsamna nikho tamjo ahin, evangelist thei jong kahipon, kamihing hina hin. Ahinla, amate tosotna jal, taopehna jal a hi kalsong thei in kaumin. Chuche chungchona tahsa lam neilou kouva jong, tuni chan geiya hin kin siki khat jong kalo pon. Amateni in kakhankho ding tampi tah, saupi tah eigelpeh u ahi. He nu le he pa, nangni chunga kipa thu kahin sei nahi. Pan phattheina boh u hen lang, hinkho sotna, damsotna napeh u hen ti hi kataona ahi. Kasei bangin, kei kakap in, kipa thu kasei jongle kakap in, kalunghang jongle, kalunghang val jongle kamitlhi apot in, kalhase jongle kamitlhi apot in, pasal dinga hi, pasal joulou tah khat kasoh jongle, phamo kasa le jeng e. Ipi jongle, tunia hin, kanu le kapa bana hin, tunin chun hi, sopi u le nao, pi le pu, nu le pa, eina peh jeh a hi, tunia hi, amaho kithopina jal a hi, ichan ham khat a ngaijang kachan u ahi jeh hin, amaho chunga hi, kipa vetsahna hi, thilpha alethuhna ding kanei jou pouvin, kakipah uve ti vetsahna hi kahin bol nom u ahin. Hiche hi, ahung kimin phat ho hi, lungset tah a, hun hapsa hijongle, nung sanpeh diuva hi kahung taona ahi e. Chuchung chona, tunin jong kaga belap nom chu, kin thempu a eipanpi u, lhagao lama dinga jong kasopi, chuteng le, Tahsa lam a dinga jong, kum chi bol a jong ka chunga ahina chungchon a, loi le pai a ka kivop mu chungchon a hin, ama hin lhagao lampi a jong ei tilkhou in, ei tilkhouna bana jong, tuni in kin thempu hina iti ding ham, minister hina hi ama in, in kibol til a, jou a ka pan asei bang in, in kibol til a kipat a hin ama in lhatna ei neipi uvin, pa henga thoina ei neipi uvin, ei neipi u toh kilhon a hin, tuni chan gei in ataona ho jal in pan ei mapui uvin, in ho hi tuni a hi damsel le kipah tah a lu thei ding le, ama thangvah thei a um a kihina chungchon a, kin thempu pa chunga hin kipa thu sangtah kahin sei in, hijeh chun, pul hatcha hijongle, hichan gei a taona toh thu a ei panpi na ho jal in, ka kipa u vetsahna in amasapen in, kin thempu pa, U Evangelist Goulun, ama ka nu tenin, nin silpeh le kipa um inte. Insapa jong hi ka pi nom tantan u ahin, ama hin, insapa jong hi, tulai pao kisei hen lang hile, alap umlou a eisahpi u ahi, ti thei ahi. Tunin kilom tah le hoitah in eisahpi uvin. A foundation kibol dan jong hi, sat thum le li kilhei jongle chat lou hel dinga hi anoi lang hi eibolpi u ahin. Chule ama hin ka nikho tha maimai ka dal ahi atin. Anikho tha jong hi lhing dingin ka tahsan pon. Ajeh chu asunga hin almirah fitting, gas box ho ahin. Hiche jouse kilom tah a eibolpi be uvin. Bathroom ho jong kilom tah in eibolpi uvin. Hiche kahin hisap a hile, keiho hin almirah khat maimai ka to ahin. Ka nu teni room a hin almirah khat bou bou ka to jong hi ka lal khop set u ahin. Kholang peh apha in. Aman hiche jouse hi free tabang a eitopi u ahi jeh in. Ka kipana chungchon uva hiche pon lhah jongle ka silpeh nom u hin ama hung lou hi, nikhat ni chun ka bui maithei hin, ka hung jou lou maithei hi ti jong chu asei jap in. Ahung tahbe hin ahile, phamo kasa lheh jingin hijongle, ka kimuto nikho le, pon lhapcha jongle ka silpeh nom u ahi ti hi mipi ho henga ka ga phondoh nom ahin. Abana hin, ka nao Luminlen, Bebem loipa hi, ama hin eikhohsah uvin, eikhohsah chungchon uva hin, pan hatah in alah in, tunia jong camera ho jong hi aman eipuidohpi u ahin. Hichan geiya hi, sum le pai a jong anei khamkham in, gelkhohna hin ahung pangin, hiche ho jouse hi ka kipa vetsahna ahi, pon lhapcha jong ka silpeh nom in, Lelen hoiya um ham. Ol lou a jongle, chomcha khat hijongle, nei solpeh uvin lang, mihon in apangin. Kipana jal a kan piu hin na. Pan phatthei na boh hen lang. Hita hin. Anina a, athumna, alina hin. Ka pa Thangkholam. Pa Thangkholam aum a hile. langa hin lungset tah in hung doh in lang aman jong, ichan ham khat in ihin ngaijang un ahile, ama chunga kipa thu kasei in, phun lhap chai jong le chi eisilpi u le kipa min te. Abana hi kapa Thangkholal, kapa Lal, kapa Lal hoiya um am? Hepa Lal hin kou bo. Umlou ham? Kapa Lal chu kasilpi nom u ahin. Ana potdoh jong le jou lang le kisilpi thotho ding hi ama chu, ama tah kasilpi nom in. Ana holdoh uvin lang, naote ho in, hoiya um am? Achaina lang jong le, ampha pa le silpi diu hin tin. Abana, kanao Seiminthang. Seiminthang hoiya um am? Aban le electric toh man hi atama tama ahin, feet square a chi ahin. Hijongle, kanao Satgomang le Mangminthang in sticky khat lut lou hel in, apat idan, a material ho bou chona hin, kaliu in, amateni nikho tha hen lang ipi di jongle, le umlou in eitupi hung in ahile, kakipah lheh jeng in, bolpi dang pi thei ding kanei pon, pun lhap chai jongle kakipah vetsahna, Mangminthang le Satgomang pun khat khat hi kasilpi nom in, namu nom le langa hin hung hung le chun kipa min te. Mangmin hung in. Satgomang ama tah hung thei lou ahile, kanu um ding ahin, kanu chu hung le kipa min te. Kanu Len hung in. Boinu hoiya um ham o? Kakipana khat hi, kapute hi, keima pute chungchang thu kahin sei nom ahin. Kapute hi, kapu Len pen u, ti ding ham. Kanu sopite lah a, atahpen pan lah in adalha tauvin. Hijongle, ama noiya teni, kapu Ngampu ahin, kapu Janggin ahin, adam hungin. Ani hunga hi kasilpi nom u ahin, kapute jouse jong kasilpi nom in hijongle, pute jouse thalheng a hin, kapu Ngampu hi pun khat kasilpi nom hungin. Ajeh chu, pa phattheibohna jal a, tute ho phattheina hi, pute ho phattheiboh jal ahin, amahon jong taona a eina panpi u le, amahon, tute hina a phatthei eina thumpi uva, amahon jong, eingailutna ho, keiho dinga hin, asah jouse hi pontin, hijongle tuni in, kei le kaneipi in, kapu Ngampu hi, tutua pute lah insunga atahpen ahi toh kilhon a, ama bou ahanpen ahitah jeh hin, thilpeh ding dang kanei hung pon. Hiche pun lhap chai jongle kasilpi nom hungin. Hepu hung o. Hiche chu, Pa Thilthang um kham o. Um kham, Pu Langa jong kham. Kamu doh lou sila. Um lou chu hiti chang koi na. Kahi mo hem hung ven. Program mang khalou te kahi ven. Tuni hi apatna hi, ahile ka nervous u toh, ka kisol lal u toh, ka kana diu phat toh, ka kipana diu phat toh, ka lungthim u hi achila la jing in ahile, sei masat ding kahepouvin, sei nukhah ding kahepouvin, hiche kisei le phante ti jong kahethei hiuvin. Ka chop nep lou jing hijongle, u le nao te nei na hethem uvin lang, nei na ngah hamham uvin lang. Tuin, kanu hin, abenu, kanu Hoinu hi ama dinmun jouse a, be a kamat til uva pat a hin, kakimat til uva pat uva hin, ama hin sunga hin, kipana hihen lang, lhasetna hihen lang, ipi ti jongle, ima jouse a ama dinmun khel a hi, deisah mong mong le, ama jong kiphal tah a, be hina hi, pan hung lahna ho le, eilahpeh na ho jouse hi, kipa thu sei bou hilouva, avetsahna pun lhatcha hijongle, ahin vepeh nom ahin. Chu kanu hin bolpeh le phante. One, two. Achung chona hin kipa thu kasei nom khat hi. Ajou a kapan ahin sei jong chu ahitan hijongle, tu chunga hin Enkong hi kapa Haopu chunga hin, whole family sunga dinga jong abon jeh in kakipah soh kei in ama hi, kapa Haopu hi loi phatah dan in kanei in. Thilpha ahin ngaitona a jong, kapa hi vangin, ipi ham kamchang ngailou tah jong kana houpi na jong um maithei in tin. Ama chunga hin kipa thu sangtah in kaphong in, ama hi alunglen in, achaten angaida ding tah sei jongle, khohsa lou tabang in aum in ahile kapa Haopu chunga hin kipa thu kahin sei in, chule insung mi ho family langa jong, amahon pan nasatah in lahpeh uva, sum le pai tampi ahin seng uva, tunia amaho jal a hi Enkong lui thei a, keiho tongkha lou hel a ahin bol jiuvin, achung chon uva insung mite jouse chunga kipa thu kahin sei hin tin, chuteng le, tohkhompi BOYM, BOYM kiti hi a full form kajih hiuvin, hichu kahin sei nom in. Book of Yahweh Ministry kakiti uvin, hiche Book of Yahweh Ministry a hin, Tedim pao a hin tu hin Bible mintheng panna a hin translation kut khat hi kachai uvin, thensona kanei uvin, Pa Yahweh thu lama hi, thutah thudih a hi kalsona, ama thudih ho hi panna thei a hi phondoh le seidoh ding ti hi Book of Yahweh Ministry in kachepi u hitin, tunin loi le pai, secretary pa hi in, finance pa hi in, treasurer pa hi in, amaho jouse in, keima ho in lut ti mai ing katin, hiche in lut kingna, asopi bang bang a igel uva, ihung lhatpi jiuvin amaho chunga kipa thu kahin sei in, chule Messianic Council kiti, Messianic pumpi a dinga hin kiloikhomna kana sim u toh kilhonin hiche ministry a, ahilouleh hiche Messianic Council a tohkhompi ho, loi le pai ho jong hungin amaho chunga kipa thu kaseiyin. Chuteng le United Messianic Youth Council aum kit in Messianic Council noiya hin amaho jong ahung jiuvin achung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Chuteng le Messianic sunga nute taokhom aumin. Hiche nute taokhom ho Deborah team akitiuvin. Hiche Deborah team a nute ho jong, pate ho jong ahung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Amaho in asopi le achapau banga eingaitona ban uva, amaho family a eigelna chungchon uva, tunia aphat man tamtah ho hin sempeh jiuvin amaho chunga adeh din kipa thu kahin sei hihen lang, chu chungchon a kanupate langa kapate ho jong hi adam theilou ngan ahitauvin. Bungmol a um tua kaloinu apa ama pa tah ngei jong, kapa jong hi tahsa dam theilou a, lungvai he, hetman lou a hi lhuput put tabang khat dinmun a um ji hin hijongle pan damna pen tunia in lut kit na hung pan thei a kanu ahin, naote ho ahin a hung thei chan hung kalson jou jiuvin amaho chunga kipa thu kahin seiyin. Chuteng le ama bana kapa ngam jong hi eiti a hoimang vahdoh khalou ahin, chi jong chi thei talou ahin hijongle atute ho ngailutna jal a hin tunin ama jong atahsa tah in ahungin, kanu jong ahungin, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei. Chu kapute bana kapate langa jong kipa thu kahin sei hintin, loi le paite hin insung mite ho adeh deh a, nai le gamla um ho hin, nabonchauva nahung uva, pan nahung lahna chung uva, nahung kipapina chung uva, alethuhna ding keiman jong imacha kasei thei pon, kabolpeh jou pouvin hijongle, pan naho naboncha chung cheh uva phatthei naboh cheh tauhen ti hi kataona ahin, achaina dingin, English te thusei le not the least ati tabangin, angahna hilouvin, kapalen teni hi, ama teni jong hi, hiche in kisah a pat a hin, adammo ding akichu lhonin. Ajou khat le hung pui kha hung doh ti jong hi kana gel ahin. Ajou a sei welcome speech in la pa, kapalen jong hi dam theilou hi la hi. Ama jong apui kha dam tia kana gel ji ahi. Ahijongle pan damna pen, pate ho hi akim del del in um nalai uvin. Alen a pat aneo chan geiyin, amaho mel mu thei le, amahon jong hiche in kisah akeng tau le, akhut tauva hung thamkhah jiuvin amaho chunga damna pepa pa Yahweh chu kathangvah in amaho chunga kipa thu kahin seiyin, kakipana kahin phondoh hen lang, kapa Thanglun ahin, kapa Len ahin, kanu Len ahin. Amaho jouse, kapa neote ho jouse hin, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei. Delhi a um Pastor SK Mung. Ama hi lhagao mitah ahina chungchon a hin, khatvei cholso lou, tulai tumasang chan a cholso lou chang lha kut kiman akim lah hiding ham, akipat masang tam chu kahei tai. The Book of Yahweh thenso jou a hin khatvei kakihou hung in ahile, kakihou hung ahile, Epa, tu ahung lhung ding hapta kit Friday ni ham khat le khun, pa phattheibohna jal a in khat kala mu hi. Hiche hi thenso ding katiu ahi, kati ahile, itobang ham na in lim chu hin kap in la in thot teitei in ati. Kei jong apetpet in in lim hi kakap in kathot in ahile, ikipapi behseh jeh chun, ajou langa cha idon ho chu, ama in, kei la hung thei pong katin, hijongle kakipa vetsahna in, atin sum tam hi, keiho dingin tam lheh jingin, ama ding chun ima jong hilou maithei in tin, jongle eikipapina chu thupi kasa in, kakipah in, dangka 5000 in thot in. Tunia hi cha lut ti hilou hen. Kei neh thei aboncha kei a kapan nom e ati hin, hinla ankong akibol tah jeh hin. Hijongle apangin kagel in kala in. Ama tunin hung jao thei jongle hiche video hi idam uva ahile YouTube channel hung kilha teng le aman jong ana vet tei ding ahi jeh hin. Kipa thu ama le insung mite chunga hi kahin sei hi. Hijeh chun Pa in, Pa Yahweh in, Pastor SK Mung le insung mite jouse tamtah in phattheiboh hen ti hi kakipana kahin phondoh ahi. Seikhel seival um ahile kingaidam un tin, nalom lou kasei khah le, hiche sei hen tia kilom a, nana gel ho chu kasei bang banga nana lah diuvin kahin tem uve, kakipah e. Houbung te phat sunga hi houbung te jouse, koi houbung, koi houbung hijongle, Laikhutol houbung jongle, chu phat na chu phat hung kila diuvin, tuin amasapen in, Family of Javi a Pa Khomlun houbung secretary chu aphat lo dingin ikou pan tauvin ahi. Pa umtah mai pan phat pha eipevin, tuni nikho hi kei le inneipa hi kana lungkham hon ahi. Hijongle Pa in tuni nikho boilouna dingin damna phat pha eipeuvin, sah le lhang u le nao ahin, houbung mite ho ahin. Tuni nikho a hitabanga mun tah le khol tah a ipuilut jal uvin, tong phat pha eipeh hat chu Pa Yahweh loupina chang hen lang. Tuni nikho kalu adeh sang chu kipana chu khohna lou lou in tulai tah hin houbung sunga damlou khat ana um in. Thi le hin kikah a ana um ahin. Sabbath nia hi inlutna program hi kakihoulim u ahi, houbung te ho ahi. Kahung choldo uvin. Ahile kut nikho ho ahung lhung kit in. Kut nikho hin kum thum a in nei ding katiu pen hi. Houbung sunga damlou um phat chun kei hi hung kou lou tauvin. Langkhat a nai lam pen jong kahi in. Langkhat a kabe te jong ahi kit in ahile. Kei chu kou lou tauvin ti chun. Apet kana phai lang dal ding ahi phat in. Houbung ho chu, an neh khomna akinei in akichai man in. Hichun kache uvin phai lang kadal u le. Ama hi neokhat hi ahel diuvin aum in. Hichun kahung kile kit uvan. Pung 9 in kan pha uvin. In kalhun chomkhat. Cha kaga don le. In kou suh pai kit uvin. Chuva chun kache kit uvin. Khovah a kon pung 4 in, in kahung le lhun kit uvin. Ni weekend pansa kakile ahi. Ajole tuni nikho hoi an suboi khat dam ti hi. Ani olmo mama jing in. Ahinla tu hin Pa lungset in. Neokhat ahung ol dom in. Tuni nikho hi suboi le lam hi. Pehseh na kakipana dehset ahi. Houbung khat in dol a. Jam tin hi mo na nei nang le tuni nikho a chulai mun a insung mite ho sah le lhang a u le nao ho hi. Ahi ding mo kipana siman lou te hi. An neite akhohsah pen ding ahung hi kit in. Chu gel a le boi le hel a. Inlutna kin ho ichai thei ho hi. Pa lemgot hi ti kamu in avel vel in kipa thu kaphong in ahi. Tuni nikho hin aman tam hilou. Meitho in neipa hi dialogue ahi. Nang natou uva, nang naphang uva ti banga. Ama toh dan kisem khom ahin. Koi tabang in, inlutna nei ama le. Houbung in asunga, sah le lhang a u le nao ahung ho gilkel dangchah ho. Ani don khompi ding. Nang nova an apotdohpi sahna ding tia hi, chini bom a hi kihoi dan neocha khat kahin sem bou ahi. Hijeh chun tuni nikho a hi, hiche kahin pe diu ahin, hijeh chun neite in, chet le hel a kilah diu kipah, tai lahpeh diuvin, kahin ti uvin ahi. Ti chungchon a neokhat kasei be leng, in kiti hi ahoi, athupi poi, anom athupi. Tuni nikho a hin, keiho hin kasa jou nai pouvin, tekahna in. Tutua dinga in building nom ahung hel tai. Hijeh chun tuni nikho in kipana um dehset chu. Ti insung hi, insung vung hi ti hi. Kahin seidoh nom in ahi. Kanan venga, kabepa Thanglen koma. Nang insung hi, insung nom hi ho. Mi vangphat anei kati le. Ipi ti namo lou nati. Insunga mou thum um hi. Nomtah a, lunghai sel a, kipah tah a khosa hi. Akinah a kiphun umlou. Hitobang insung kiti hi, insung vangpha ahi. Pa phattheiboh chang hi kati. U Lun, nang nang sei le kan geldoh tha e. Hithouna chu na kipah cheh cheh e ti. Tabang chun, insung jong hi. Pa lhagao thu a, lim khat, phatecha a, kivaikhom. Tahsa lam natoh na nang lhagao lam natoh jongle, tabang a chu kalsong. Hijeh chun, insung hi, insung hung ahi kati. Chule in hi, nungah tabang ahi. Nungah melhoi dingdong, ahivang a dam theilou. In hoitah building hi ahivang a sunga cheng ho. Mi aphat toh phat, don phat kihun lou. Nekhom theilou, donkhom theilou, kihoulim khom theilou. In tampi um ahi. Ahivang chu jouse lah a chu amaho insunga hi kithugol tah a, toh le tham hihen lang, neh le don hihen lang, kikhopna ijakai hijongle, tabang a hi insung kilungtoh a, kithugol tah a khosa pa hi, insung nom ahi pa hi, tuni hin kaphongdoh nom ahi. Hichun, hijongle, mihem in, asa jou jong um intin, asa lal jong um intin, asa nailou jong um intin, asa jousa um ahi. Aphat dungjuiya hung kitolna ahi. Bible in akipate kipapi in, akapte kapi in ti bangin, tuni nikhon jong, aneite kipana pa chu, eiho mipin ikipapi uva, houbung mipite hon ikipapi uve ti hi kaphongdoh nom. Tuhin keiho houbung a hin, damtah tin, winger khat, nei khat amin. Hiche winger khu ken kasei in aneipa koma, nangai poi, iboncha pa ahi katile, aman jong amo anui. Ipi jeh ham itile, houbung sunga thil khat, thil hoi khat, thil pha khat aum a le, miho jousen ajah thei ding le, mihon kipa um e tia, aban ban a phattheibohna pa hi hampha ahi. Tuni nikhon jong, hiche insunga hi, houbung mipite hon jong kipapi uvin. Amaho jong, ajou a neipan, tuvang kithi jongle, ilhadam tan ti. Thina chu asei nau lai ding ahi, ama seipa ahi ti kasa poi. Tuvang chun ipi jongle kalung among tai, ti ding. Amavang chu leng khat nin, O ka lhagao kicholna nom tan in ati vang chu, vang chu athi poi. Tua pat a nomtah a, anop le, alupna mun a, atouna mun a, chai lom pe uvin, atia. Ham thao, namsei, ajol pa banga chu, thao tah a thu asei ding phat bang ahitai. Ti kaphongdoh nom e. Kei sei kei um le ngaidam tin, pa thu a kahin seipeh ahi. Adang houbung. Amen. Tabang phat pha, pha, damna pha, ipi pha, thangvahna kimasa ahi. Tuni hi, katute in hijongle mi pupa in houbung te, pui le hahsat din hung theilou jeh in houbung kinai hung ding kahi ding ahi. Tuni hin ka Family of Javed, secretary, Javed Maicham a secretary pan, amaho bah noiya kikhai kahi. Sum toh banga, houbung bang cha kahi uvin jongle, chung hilai, katuten, kanei lou dan hon na. Katuten hitabang in loupi tah asahdohna jal uva chu, hulang sum peh Bethlehem Maicham ten jong, kipa vetsahna bol thei dang kanei lou jeh uvin hiche bel hi, kahin cho uvin, kahin pu ahi jenge, ti chu kahin sei nom in tin. Tuhin, presented by FEOY Bethlehem Maicham, sum peh akiti in, houbung neocha kajo khamkham uva chu. Hiche hi kahin bol jing in, in neite, in neipa insunga alen pen pa Kaungam Seiyin. Hiche hi Pa min in kipah le thanom tah in ihung lah peh le kipah min te. Ahile, pute phat ahung kitin jou le ka un jong chu pute phat a chu sei nan tin phat ahung um thei a jong le ama min jong le ka hung din kit mai thei, ka hung din kit lou mai thei ahin. Hiche chu David hi ka tulai gil. Sopi ni lah ka neina chunga hi ama hi chang khat ahi kit nalai. Lainat um mama, lungset um mama hi tabang in loupi tah in sa lou le chunga hin. Apute hung akipah mama uvin ti chu kan sei nom. Jou le kan sei lou mai thei ta a chu kipa thu neo khat kan je je mai hi ka kipah e. Dang lou tang. Adang um talou le aban chal kit u hitin. Tua hi pute phat hung hi jai tan. Pute phat na hi, Kaungamsei pute hihen lang, David pute hihen lang. Atuteu, Kaungamsei dinga atupa pute hijongle. Hichang thum chun phat, mi ni mi thum jong chun phat lo dingin kikou tauve. Pathen in tuni nikho, amen tamtah, damna man tamtah eipeh uva. Sat le lhanga u le nao sopi sanggam kimu thei jeh uvin amasa in, Pathen khatsetna jeh Jesu Christa min chu thangvahna chang masa hen lang. Chule amasa in tunia hitabang in loupi tah, tahsa a chenna ding lut thei le thilsoh thei jeh uvin amasa pen in tunia Israel in panpi u, in thensopa, dana sangpa panpi masa in, chubana, in neite, dana kanpi in, in le in a pon le in la pi u, in pupi u pau, dana kanpi in, chule, tunia, mite a dinga upa a pang, Paikhoa pa Semlun ahin, Thangkhun ahin, dana kanpi in. Chubana, sat le lhanga hung kikhom, jih le bei a hung kei hin lhonpi ho hen lang, koi chu hijongle, hung jouse, Pakai Jesu Christa min in, jana sangpen kanpe nahi. Keiho insung hi, gasei thei jong um kasei poi. Gasei ding jong jachat nom in, khovel a hin. Thi pha, thi hoi na kiti poi, inchen hoi, inchen pha kicheng poi, jongle tunin, ka naonu a kona, Pathen in lungchim dia apeh, ka tupa, alung jam na sei pin khat ahi, David hi, ahin akhatna, anina, Bemnu Tinneilhing ahin. Amani seh seh hi ka tulai gil dan in aumdoh tan. Ahinla, lai chun chat tun hin ka taring katin. Abul a themkhat in tha sei lang. Ka neo lai u hin, ka pen u hin, Songpi a kana peng uvin, Songpi a konin, Salphai a kana cheng uvin. Salphai kana chen u hin, ka u, ka chunga pasal khat aumin, abana, ama bana numei khat ana umin, ama chu Kimkholhing ana kiti in. Kimkholhing bana kei kahin, kei bana tua inneinu David nu Chinkhovah hi ahin. Chinkhovah bana, Demkhosei ta. Bana pasal khat ana um kit, Demkhosei ahin. Abana Thinem ahin, Thinem bana chu ahung ding pa Jangginchu ahin. Pasal li kahiuvin. Pasal li lah a hin ni hi amol lem tan, ni tua ding pa toh kei kadam in. Chubana numei langa hin, numei langa hin khat amol lem in, kei chunga nu hi amol lem, Salphai kachen lai uvin. Amelhoi gu penpen lai tah, nungah jong nailou, chapang nungah gu penpen ti ding khat hi. Ka lungmin in amel akilang jing tun chan gei hin. Hichang chu, kanu le kapa, kapa Lhukhem ahin, kanu Jamleng ahin. Ama kona gu chun chang chu kanei in, ahinla. Ka u in an da, Songpi a, phulou helou in an dalha kit tan. Abana, ama nungjui in, Ka chapa, Lota, an dalha kit tan. Hiche masang deu chu upa lenpen pa in an dalha kit in. Tichun an dalha, an dalha le. Tuni hin kei hi ka tupa Letgolal kiti khat um in. Ka upa Minlouthang le Letgolal kiti khat um in. Ama hi. Tuni hin chapang khangdong ahi jeh in. Jatei nai pon. Tuni hin ama khel a kei hi kahung ding ahi. Chuti le. Ka tute se le, ka moute se le, ka nungjui se, kei chate se chu khatvei thilpeh ka nei phat hung ding lou na ding tin. Hiti hi hinkho hung kimang tou, hung kimang tou ahile. Tuna jong hi hoiya kana hoiya jo ding ham. Mi lah seithei he, seimu ham jong kihe lou. Hiti hin hinkho hung kimang tou ding, ding ding. Sei ding jong jachat um, seilou ding jong seilou theilou. Thusim hinkho iman dan chu ahi. Hiti hin hung kimang tou, kimang tou in. David le, David nu le David pa hi songpi um lai in jong sum hol dan, sum natoh dan, natham dan athem hon in, sum khol dan, sum chin dan, sum mu dan athem hon in, hung khol tou te hon in. Ipi by chance ani hon in, laitah in mun khat 20,000 ham khat in an kichoh doh hon in. Hichu jong khat tou le. Hichu hon ja da, hoi pa nan sem ma bou. In um tah chu. An chena tuna hitobang a building asa ana. Amani jong, kum ja ham khat doh le, kihon ding, che hon ding, hinalai. Chule, ka tute ho, David te ho jong, ka tu som te ho hi in damsel a sot tau chen na ding, building hoitah sa don chu ahin. Ka kipah lheh jeng in, ka lungdam lheh jeng in ahinla. Apu pau keima hi. Sei ding jong kihepon, sah ding jong kihepon, panpi ding jong kihepon, neilou ngalou. Asa banga, nitin a kikhai a, nitin a neh le chah kihol a, lugel ngaito a chom chom kinei ahin. Chulai hin tuni in, hitobanga in adutna ding ahin. Ka tupa in ahung in, ka tunu an pui in, ka tu somte, doctor pute, nupa toh ahung in, ka tute sese hung hepoi, hitobang ma in ka tute, nahung lou le, kei ponte, ati in. Kei tulai hin ka vahdoh nom poi. Ipham ka mu jouse hi, akah le jachat nan ka nei in, akah le pham lunglen nan ka nei in. Ka hung vahdoh nom poi ka ti le, nahung lou le thei lou de tunia hi ati le. Ka tupan, Sunday a chu, ngailutna tah hin kou a chu ka hung ahin. Khat jong ka bol thei pon, kei a kona, ka chum jong kihepon hijongle, tunin, keiman ma bol thei in sei thei hijongle. Ka tupa hi, ka tulai kin mong mong ahin. Tunin kisei hen nangin le, keiho hi Kholep te kailhah kai, Kholep te kailhah kona chu, Bungphajol te kai, Bungphajol te kailhah kona chu, akil akil a hung king atin, apute ding kiti hen nang le, Bungphajol insunga chun, tampi tah jong kam mai thei u hi. Ahinla Bungphajol a kona chu kahung kihin la kit uva, Thukhem chilhah a kahung kin uva le, pasal tutu hin, adam lai keini, apeng khom ten jang le kei kahin. Keini a kona hin, ama in pasal khat anei in, ken pasal khat kanei in. Chule, ka u Thanglet in tupa khat anei in, pasal thum. Chule ken tupa khat kanei li. Jang in tupa khat nga. Pasal nga hi kahi uvin tu dinmun a jat kam lou vang uva hi. Thomcha khat kahin lai uvin ti chun. Tunin ka tute ho hi, kan seidoh thu ahi. Chuti ahi chun tunin keiho ni masa, i chin sunga ding ahin. Ka tute jong kipa thu sei thei tai pouvin, ani agang jong he nai pouvin, atulai gil jong he nai pouvin, tunin tulai gil hin hepen hi. Kei le ka moute le ka naote khat le ni hin ka tulai gil u hi ka hepen hi. Tunin jong naonu khat jong hi, Pallel langa um dan in tin ahung um le ka mu poi jongle, ahung lou tan tin, akou lou jong mai thei, akou a hung lou lou jong mai thei, amnau gam lai a chu jongle. Tunin keima in, lai sunga hin, tute a dingin, vangthumpina, ahilou le phattheibohna, imacha kanei jou poi, tunin, pu ipa teuvin ana sei ma bangin, ju le van apebut jou lou, ati, belkang khat kan pouvin. Janggim te ahin, Chining te le Golal te ahin, kei kahin, tunin ka tute phattheibohna ding le, apute mitchanga na kichin uva, adam dan nikho uva, na vet jiji uva, ka puten phatthei eibohnau, vang eibohnau bel ahi tia chin diuvin bel khat kan pouvin, bel kan pe masangin, ka tute, ka tulai gilte hi, amaho cheh cheh kanei jin tunin, Keiman imacha bol thei kanei poi, imacha pe thei kanei poi, vana kona Pathen in van kot ahonna, phatthei aboh uva, phattheina, damtheina, phatna damtheina apeh uva, sum le pai, min le chang, sum le sel a phatthei aboh diu ahi ti hi. Tunin Pathen ang le tunia ngailang lhom ho masanga kahin phongdoh masang ahi. Chuchu phatthei kahin boh nan tin tuin kei le ka insung mite, ka moute hihen lang, ka insung mite ho jouse, hilanga Chinleng hung bian choi nang, Haopu hung in lang, le gulang lo, le gulang lo. Jangin te nupa hung doh in lang, hung se Minthang hung doh in lang, tunin lim lo khat ni ka kilau te hung sese. Kimboi hung doh in lang. Numei ho chu la keng nei tauvin na. Keng nei lou sese. Tunin, ka tute ho hung doh uvin lang khatvei lim kilau uvin ti chu tunia thilpeh kahin bolna diu va. Ka tupau David in, in nomtah asahdoh jeh a, apute in kipa thilpeh a kapeh u ahi, ahin pe ngam Pu Seiminthang Letgoulal chang chu kahiuve. Tuni kei jong koi kahi ti koima jong nahet lou ding ahin, hiche David te insunga pu dinmun a kahung dingdoh hi, kei nop thu hilou, kei da thu hilou a, Haokip dan in, Haokip langa chule Haokip te hi kei a ding kapu te hi kit a, apu Ngamsei in aholdoh in, pu dinga, Namthu a chia Kamdou venga tenga ana holdoh jeh a, tunia pu a hung ding kha kahin. Kachanu Hingpinliang apa jong aumin, ama thakhel a hung ding suh mai kahi tan, tule, hiche in building kisahdoh dan jong hi, kei toh apu Ngamsei hi, phat a ana kihe kahiuvin, Tuibong Bazar a ana khangdoh kahiuvin, leivui lah a pansa le holvui lah a pansa ana khang hi a, rickshaw le bangte vel a ana khang khedoh a chia, building thupi dang kisah thei hi, amau seidan hile, ipa u Yahweh le i Pathen u thupina ipe masa u hi. Hiche hi, kajeh in tuni in, kei alen pen le athupi pen, unau sung lah a ding jong, pu a dinga, i nai pen ka, ajungpi pen kahi jeh a, veng sung khat a melthei le mel kihet jeh a, anai pen ahi dodol a, pu ding khat a, Manlun kahi nadol a, David pu dinga ahung mat peh jeh, ahung mat peh hi apa in. Laisiangthou a sei dungjuia, lekhabu siangthou a sei dungjuia, ahol lou pat, aholdoh lam tai, ti dungjuia. Kei hol hilou, ama naholdoh hi, Pathen thangvah in um hen lang, kei hol hilou hi jeh in, ama naholdoh hi, kajeh in, tunin katupa hi, David hi, vetton sa kasa in, pha kasa in, ama banga, David hinkho janga, aja, ama banga aja a, anu le apa thu manga, ahinkho aja a, tuni tan geiya, tuni tan geiya anu apa thu kha, ami a kahet lou hi. Kajeh in tuni in ama hinkho bang jang ding in, tuni ikihantoh jeh uve. Nu le pa jalou mihing ngen kahi soh tauvin, katupa David kamu in, kei jong kahi tui jouse ama in hulsah in. Tuni in, kahamsatna, kabeidongna, sun le jan umlou a, i ahung hutdel a, thil masa khat in vangsetna thil tuam tuam kana tu in, khomun a jan khovah umlou a, sun khovah umlou a, asun ajan a kagenthei kahi tui donna, hingse a pehpha ahi jeh in. Apa in ahung hol kha a, apa in David hi, kei katupa ding ahung sempeh hi kakipah seng seng ahi. Bang jeh a ichile, kahamsat kabeidongna, kacha katapa aumin, hiche katapa pen ni in, anu in aumsan tapon, hiche jan khovah a, ahin boipi ahin, Messianic dan jong hise louvin, Christian dan hin, Israel dan hin, Israel namtel te dan dungjuiyin, David le evangelist le pastor te toh, kachapa te jong kana tan e. Ha, ni get achin ni in. A Messianic se a lut jong kahi nai sese, kahi sese a, Presbyterian a um kahi in. Hijongle, tep tan hi kana ging tan, tep kana tan kha uve. Ti, nou lah uva kahung phung sa hin tin. Seinom jong, seinom jong tampi um e. Amani chunga jong kipa thu sei seng lou kava e. Tua le, kabepa, ka upa u, in jong isei nom jong anei mai thei ahin, eilou asei lou, sei lou tan tin. Chua Nganse kahina dol a hung dingdoh kahin. Nganse chanu boina hamsatna hung ton kha le, hiche khat, chule boina hamsatna, chule agilkel dang ta kha le, aboina hamsatna ahi, apoimo khat um kha le, pu ding ahi, hiche a gamlapi a. Pu gamlapi a pa ama te nang bat ja pha jou lou jeh a. Kei koma, kei jong ka unau sung lah uva, i nao tum pen kahi. Kei jong chule thusei ding jong ching jou lou kahi. Hijongle, melhet le deisah nai jeh a, seidoh kahin, kei hi, tua ka masanga tou jouse, Tuibong mi jouse, nang hesoh kei diuvin. Ka be pa, ka be ten, ka be, aman lun hon jong mo het lou mai thei kit jel ahi, nang man ten jong mo het seng lou. Hijeh in, tuni in, ka jing ding hen len, kei hung holdoh pa hi, amasa in, chabel, cha in, in korona bolpeh in tin. Hi ka chunga ka upa hin, apu Ngamse hung hol pa hi, hol tegel hi, keiman jubel, upa dan a, chini bong noi toh, in korona kahin bolpeh e. Amen. Ka tupa David hi, tunia hi, koite dan hile, phung le tang kai dan a, Manlun sunga lut ahi ta dungjuiyin, Zote kahi dungjuiyin, apa masang hi koite, Haokip te masanga, Zo pon laisan khat in katom dinga, tunia kipan sa in, ama khanggui hi Manlun ten kajui ding ahi ta jeh. A Haokip adang dang ho koima thu sei thei talou ding. David a pansa ha le son piang hi, Ko Zo Manlun te khut a nang pe kit ta jeh. Recognition ka Zo pon laisan in David katom ding ahi. Sei ding tampi um in. Sei sei le jong sei ding tampi um mai thei in tin. Kasei khel, kasei valou kha ta le Pathen in kingaidam in tin. Kasei kha jouse. Yahweh Pathen in thupina tang tahen. Kipa um in, tuni hi ibon uvin kipa soh kei. Hichun, Upa Soinel thangvah sang pen tah chu, Yahweh in eiumpi u hen lang. Sei diu jouse jouse tuchun Pau Pun, thudol themkhat ahin sei tan, ahin sei ding kati. Tahsa hin jong, sei ding jong chu kahepon. Ahinla, ken jong kasei nom chakhat hi aum in. Kipa um behseh jingin, tuni hiche, te insung min, in tha in sa uva, hitobang. Loupi tah a ahin boldoh hi, kakipah e ti hi, seilou ding kei jong hi, mo mo kasah a chu, hung lendoh maimai ahi hi. Chule khat, kahin sei nom kit, khat chu ahile. Jong jong, ahoulim masa jong thu tampi tah seitan, nasung kei uvin, lhagao lam ahin, tahsa lam ahin, eitilkhou uvin. Ngainom tah tah in. Ahile ken jong themchat kahin sei nom chu, lhagao thudol ahin, themchat kasei nom in, lhagao panna bou hi. Eisim pau hi, ngailut. Yahweh ahi, chun, hiche thudol hi themchat kahin sei nom in. Ajeh chu injo a, hiche mezuzah kiti in, ahe jong um tin, ahelou jong um diu tin. Hiche minister pau in ahin tah pa chu mezuzah ati. Mezuzah ti chu, tua Shema Israel kiti in, Shema Israel chu chu ahile, ngaijin vo Israel, ti ahi. Kahin sei nom in, athucheng um ahin, hiche athucheng pa chu asunga um khu. Ngaijin vo Israel, Yahweh nalhum chu Yahweh khat seh ahi. Hijeh chun nangman Yahweh nalhum chu nalungthim pumpia, nahinkho pumpia, chule nathanei na jousea nangailut mong mong ding ahi. Tuni nikhoa keiman nang kathupeh thu kisei hijat pi hi nalungthim sunga cheng jing jing ding ahi. Hile chengse hi nangman insunga natoupeh ding hihen lang, Lampi dunga na vale pet hi jong le, na lup pet jong hi hen lang, na thodoh pet hi jong le, aboncha hin na chate na seipeh a, lunglut mong mong a in jeng le hi. Chule, thupeh hi jeh a hin nangman na khotna na somdoh jing a, melchih thei tah a na koi ding, na mitte ni kikah na chalpang a na khai ding ahi. Hitia chu na insung kotpi khum dung jouse na sohkei a, chule na inkel kot dung jouse na jih ding ahi. Hallelujah. Amen. Hiche thucheng chu, hiche square a khat asunga khu kikoi ahi. Chu Deuteronomy bung 6 ma khu um ahin, hiche sim leu chun nahet sohkei diu ahin. Hiche khu, tuna, hiche, eiho, ichenau in hi, khomun hi, khomun det ahi, ut ahi. Khomun det u chu, tonsot lenggam chu ahin. Hiche phat masang seuva chu, in building sao hitin, thupi tah tah in gong utin bol jong leu hen. Hiche hi, eiho dinga, eiho khomun det ahilou jeh a chu. Hiche hi, eiho dinga, mun umlou ahi. Hiche, ichenau gam hi, lunggim genthei kana, hi le gao na, nasatna, boina le hahsatna mun ahi. Hijeh a chu, hiche in kiti hi ichenau in khu, akeh khat kisol luna mun ahin. Hijeh a chu, in thenso ding ti hi, minister pan jong in Deuteronomy a sei bang chun, in thenso ding ti hi ahi. Hiche in a chu Pa Mintheng in eihon uva chu, eiho hi imacha kiging jou lou ahi. Aman eihon teng lou chun, eiho imut pen u hen lang, itong phat jong le, phat ti sana chu, Pa Lhagao chun, eiho, eihon uva chun, hi lhagao hi hen lang, natna le satna, boina hahsatna, thi theina, man theina, mu thei, mu mo, themkha thei, themkha mo ho jouse jong hi, eidaldoh pi. Ahin leiset chung hi, Satan kipe hi, Revelation bung 12 chu ve leu hen. Satan chu lelha in aum in, hichun, go leiset chung cheng ho, nada nai uve, ijeh inem itile, Satan chu naheng hung geisuh ata. Aman phat chomkhat bou anei ahi akhet jeh chun, lunghan chungnunga lunghang ahi. Ahile, hiche vana gal kisahna ama hung lelha chu ipi iti khanam Daniel a khu ana seisa. Mu susu kei ahin. Lenggam khat, mitheng hon lenggam khat chu an po tokah a sei a chu. Hiche Satan chu na thajou pouve. Ahile eiho vang chu Pa min a, min vo a, itahsa lungthim uva Pa Mintheng cheng ahi jeh chun, ama chu eilo jou pouve. Ahile kahin seinom khat chu, ipi ham iti ahile, leiset chung hi aboh atheng um. Ahi tia pat in, aboh atheng um in, thilha kausei thilha. Thanopna mun jong hi um ahin. Hijeh a chu in, ichenau hi, eiho hi, mitcho tobang ihiuve. Ipi hung ding ham, ahilouleh ipi ti ding ham ti ho hi, ihet lou ahin. Ahile Pa min a hiche, amun chu in thenso a, Pan eisuhtheng peh teng le chun, hiche a chu, isei banga chu, ama tonsot chu ahi hen lang, lhagao lam pan ahi hen lang, ilam jouse ahi. Leiset chunga ingaichat jouse chu Pa koma um hi, ama chu phatthei eiboh peh diu ahi ti hi kasei nom e. Hijeh a chu, insung hi, in jong jong, pute ho jong chun, seitauvin, lampi te seitauvin, amaho insung hi, pachat umtah, kilungto tah, lungkhat thakhat na panla uvo, chuteng lhagao lama jong, tahsa lama jong. Hitia chu panla khom ahiuvin, kei jong kapachat lheh jengin katha nom e. Adeh deh chun, tua, katute ho, atile. Hiche chapang ho, hung khoukhah na ding ahi jeh hin, tute hi mihem in akingailu soh kei in, mihem jouse chu. Jesu ta thei them te u jo ho hi. Amaho hung seilih na ding, achihna diu, achuting adam theina diu, ijakai a. Lhagao lam hihen lang, tahsa lam hijongle, hiche chihna ahin holna diu mun ahi jeh a chu. Hiche hi thupi kasa mama jengin. Hichun, hiche a hi, adeh deh a, apa jong houlanga lamkai ahi, hitobanga chu, hung ahi in kei jong, monpi tah in kanei in kakipah lheh jengin. Ahi ti chu kahin seinom ahi. Hiche in a sa uva jong hi, imachan jong kin vang kithopi. Kakam jeng a jong kakithopi. jou lou ahin, hiche amun jong hi mu jong kamu kha lou ti chu, asah masang vang chan kamu na, ahin sah uva pat a hi, itobang a inpi te bou nam ti hi, mu jong mu lou kahi, mu kha lou kahi. Tuna kahung lut le, lom kasa lheh in, kei kakipah lheh jengin, insung mite ho jouse chunga kipa thu kahin sei le hi, kakipah e ti chu ahin. Hichun asah uva jong kasei lou jeh in, kithopi na ding, i ding jong kanei pon, ei pa kilou le ham. Sa kinei lou hi mai in tin. Hichun, Kimi. Kipa vetsahnan, beng neo khat jong a, kihon ing kati. Paopun sei banga chu, keiho hi, man kahi uvin, bihing tel, khu kahi uvin. Kei hi, Kangpokpi lang Bungmol a cheng a kahi in, amaho chilai a hi, Paote ho hi, Kana cheng khom ahi jeh uva sim lam jouse hi. Hilai a hi mi pu a nangma naman, ngam ding hi nge ta hi. Akisei ding a sa ma an, umpi jeh ama chu kipa thu kahin sei. Ale chu hi bel hi. Kipa vetsahna. Tuin. Vahchoi la sa dingin nungah Melody i kou kit tauvin ahi, sisa u teng u le Hope family te phat hung hi ding ahin, aging diuvin, aven hetsah niuve. Sang lenggam ahung lhung na. jui nge ti chan kei sin. Pa Yahweh min loupina chang tahen. Phat jong sao tan hijongle, saopi a sei pong kati. Tuni nikho hi, a u te nin in hoi tan sa doh hon. In hung ve, in hung ve ti ko ko ji hon, ka kive le kilimin te, ti ka kive a ja kya va lu lu. Sum nei lou lai ta mi in na kun ji. Ti sia khat ham khat a na kidoi ding hi lou. Cement bag khat beh na kichoh jou pi le, khat ding tiam khat beh a chun kun ni le chun. Ka che thei hi chun a du te sa le ka kipha lam in kei jong. Ho ka kitia le, a thu a kisei sei na lai ji chun. A crorepati, a million tia kisei ngen ahi chun dalpha jou le hilou. Tia he, insung ani kihet tirin, sot chu sot jal ahitai, chate jong jinei gam ta. Jong kiti gam ta, gam sia ti la samkang ve lou tua, samkang se ta. Hitabang khat ahi ta. Jong le. In hoi tan sa lou chu ka kipah le jing in kei jong ka chen na le lou vang chu. Hung in tiang le chu jan khat jong ka kigin a kit tin in chu hoimo le kingai kit ding ahi. Tia chu tuni hin, ga vena le khopi sunga in tamtah chu kisa, anop lou kisei nan le khat na. In chu, min chen na ding mun a sa soh kei hin. Anom anom jong min a in a ngailu soh kei. Tia kei ni kingailu a hoimo pen jong ama pi sa soh kei kit tabang in i chen jou la ngai soh kei. Papi um le ane. Tabang sa jou la ka ding in chat ve lou. An bol, an bol le. Tuni a hi, hoitah ga va lom thei dinga, in an so lou, ka kipah ve ka sei kei. Ken he pau ka phone ne le, ama cha bol le ti. Se le pa le itin, building ka kisa cha om, ki lo, a ki lom le. A kan cha chu, an ta ka gel cha dang ma cha e. Ni a kom chu, a la kana, ha chu ha nan ti khopi sung ahi. Hiang le, in i chenna hung ta kisa a cha, dau dia ga bol i chu ka gel a le, ipi ti ha, a value chu nim ka sa dia chu. Pathen jal a chu, tem ka ti mu le cha ngai le. Kan thisan khat beh a lun lou a le chu, a det pui ka ti chu ka lunggil a ka ngailu ahi ti chu. Tia chu, pani lou va tuni a hi, en lop nei ti lou ham. Tula Lamka sunga sa order, en order ko chu bol u te. A ti hari jol han chan chu ka ni nu lou ahi. A nu hi a na he, tu cha be cha ni lou. Chan ni ko ka be kan thei ba pa chu be, bi bol lou um. Kan thei ta ha sa tai bol ki ngailu nai bol kin. Boi ta jong hi, kingailut nei boi tia hi. Amo pom pan cha khia le, kei sei sei chuan ju hin na nung le, kun la kun nom hon in, achung na thil kibol le jin, amani chi cha kila jang chi jang that ding ahi, na va sel ding ahi. Hiang le, tunia hi, kingailutna vanga, tunia hi na toh khom ahi, ai macha kipom lou hiang le, kan ve na khom ahi tin, in mang ka so kan khom to, oi va se na ni thi chi bo thi ahi ji chun, ka kipah uve ti hi chu insung mite hon, tunia hi asei dinga lom chu, u te ka u te hoi te lo le ba ya, ma au min he, pau la ko te amin. Siamlun la, insung lam mi diu a hung ding kipana chu, kei chunga hung chu dan kan la. Ti chun, Pathen in tamtah Pathen bol chun, achung lam in lom kipa lou vang chu, hop ten lom tauvin, tin alang khan a. Ava bol ding dan kisa, kisa tauvin, ti a ding, ka gel dan. Tunia hi, apatna foundation ahi jeh a hi, ahung kalsong atong ho jong, ingailu uvin, iposa uvin, amani jong atom ngai hon in, hitabang in loupi tah, hon in kipapi a um lheh jeng hon in. Ngam se in thil building sunga kithia na focus a ti, ti dan hile. Ka lung a oi sel tai ti dan hile. Ka bia chu, chenna mun ding khat a vang chu, it building sung khat a, nom tah a, ka chenna ka khosa a, thi jong chu, nop chom in ti, ti ka ngai chu. Li hung keu a nang la chu, asunga kium nom, kijam doh mai te, te ni mai. Pi ni ho iti kihou jong le, kinu la ta le, kive le, le, so kisa. Building vang chu li hung keu nang le, kichom doh dang, kijam doh dang. Hin ding a kinop ding chu mihem chu chu gam ahi. Ai chu gam chu kigel le building sa lou in sa lou in. Chu in hi gal mina chu chu sei thu ahi. Tuni nikho a hi, ni chu te le sang a hi jo thupi jo i sa dong su ke hi. Dinmun chu hi ka kipapi e. Tuni hin Pathen tamtah Pathen ko ana nang, tin Pathen ka ti nang, nang hon sa ve la ti mai, la ti mai. Akibang ngai tu hi ngu te. Chu. Pathen tamtah Pathen la un tin. Ma ba no yang, tu sa la hoi yo la hoi yo a. Tin chan sa. I kithukhom pe deu, kia ka sa pha le. Tom ngai ta hung ko ding hung lop ti deu. Chu pha le. Ahung sei jong bol lou va le, nang in chua ka, i bang sia ka sua, nang ta le kisel mang kei, kan ti ding kei pa, kei pa, ka hung phun kit tai. Ya, kipanpi tu, kipanpi tu, kingailu, kivetsahna hi in, ngailu hi leiset chunga len pen ahi chun, kingailu tu soh kei u tin, kitu a tong khom, tong khom, tham khom u te, ti chu, kitu ka lu ya, pha min pe chu a, ya ka kimu na chung chu a, kun mi sil ta hi ang le, ho mina, tu kan sei hi chun, ei to na lam jouse uva, kingailu tin, kinungse u tin. I baba min ko Pathen in Pathen bo. BOYM te phat hung in tin, Messianic Council hung in tin, GMYC, i chang chun ang va le ang kibol ha vin lang, na phat nu lo dingin kan ko uve. Tunia hung jouse, Pu Hingpu Yahshua Messiah minin shalom. Phat jong hung kino thim tan. Masanga mi tamtah in asei tan. Chuho chu, keihon jong kasei tabangin, lahpeh jing uvin lang. Pu Khovei toh, itoh, kiti kahiuvin. Keiho Book of Yahweh Ministry, BOYM kiti hi, Pa Yahweh lekhabu thengtho, chikhu phongjal a, tribals thinglhang mi hon, English version a chu asim thei dinga hi, hung kiphutdoh kahiuvin. Chule Evangelist David Thangboi Haokip, ama chairmanship in noiya hi, ita hi che kahiuvin, jia chu amahon jong ngailut tah a hi, ahin tep u ahi. Kipana thu kan sei uvin, kipa umin, Pa Yahweh dan thu ijui a, ama lampi a iche le, Pa Yahweh in, vanchung hile, leichunga malsomna hi, kining lheh tah in pe ding ahi ti pa chu, lekhabu thenga um pa chu, aguilhung ahi ti hi, kahin phongdoh in, Book of Yahweh Ministry on behalf a. Chule, Pa Yahweh in jong amaho insung hi, Pa Yahweh thutah thudih a, mapui hen lang, mabana jong, malsomna, vanchung malsomna, leichung malsomna hi Pan apeh thei dingin jong, deisahna lentah, Book of Yahweh minin kasei kit in ahi. Hiche la phat hi, saupi lah nang katin, tun Book of Yahweh Ministry hon jong bylaw kanei uvin. Society khat a kium ahin, registration kibol ahin. Chuteng le, gazette notification jong kinei jeh a chu bylaw kiti chu hile, kinei soh kei hi a tuni in, themcha khat hi thupi deu tah a kibol ding kiti le jong bylaw in hi aphal talou jeh a, keiho Book of Yahweh Ministry hon resolution kachepiu le kanei banga chu, bongnoi le chini chu hiti hin bol ute tia chu kana che banga hi kan bol diu ahin. Tun, Finance pu, Sopi Khupthennu, ama hi stage sunga hung hen lang, kapeh nom sese khat aumin. Evangelist pi nu Boinu ama, ama hin hung sanpeh le ti chu kan tem ahi. Boinu. Boinu. Ajeh chu evangelist, ka chairman pu u makaina le ama mapina a taona toh chun kache jeh a chu, ama chu kan peh ding u ahin. Camera kap. Shalom. Shalom, shalom. Hichan hin Book of Yahweh Ministry hon kaphat u hi hin chai uving katin, chule kei lang personal thil a, kei family tale, tua Evangelist David Thangboi Haokip hi jol jol kakiti lhonin, kei jong Upa S David Israel kahin, ama jong David ahin, lhagao langa hi kijol kahiuvin. Tunia minister pu jong chu tahsa langa kajol pa hi kit in, Evangelist GK Lungaite, The House of D Phailen a solchah ahin ama hi. Amani hi kei a dinga hi lhagao lang tahsa langa jong ani ni lhon a hi mi poimo tah kajol ahi jeh a chu, keima inko langa, inko dangte school langa private teacher a pan u le, chuti kipe lou na, holiday umlou jeh a chu, hung nom behseh, ahia chu hung theilou jeh a chu, keiman IPP le peh thei dang la umlou, thangsuh pun khat chu Pa Ngamsei le Nu Chin hi kan silsah nom in, keima inko family on behalf a, hichu amani chu hung ding le ti hin, hia chu misim kan ti ma he. Kei family on behalf a ahin silpiu ahi. Achaina dingin keiho Book of Yahweh Ministry ho hin, tuhin Tedim kampau a version a chun hung potdoh tan, tarik 2 chun The House of Yahweh D Phailen, The Pillar and Ground of the Truth kiti mun. Chea chun hi hensona chu kanei tauvin, Tedim pau a chu adei dei in choh thei dinga chu hung potdoh ahitan, chuche chunga jong Chairman Pu, Inneipu Evangelist David Thangboi Haokip chairmanship noiya chu hitobanga Pa malsomna hi kamu ahin. Chubana chun Thadou pau, Paite pau, Zou pau hi next target ahin. Amahon jong amimal a aletdoh ding hon laptop khat chu kinei cheh tauvin, ministry hon apen. Chea chun Thadou pau a chu sotlou a chu pan, ma apui ahile, Evangelist David Thangboi Haokip chun Thadou pau a chu, Thadou dialect a chu ama hi full responsibility kipe ahin, hijong chu phat, Pa Yahweh in phat pha eipeh le chu hung potdoh pai ding ahi, ti pa jong kan phongdoh in. Chi anatohna le a inkopi te le ama hi le houbung ho hi Pa Yahweh in aumpi jing nai ti chu tuni in, Yahshua min a simin kaphondoh ahi. Hichan gasei inge katin, ministry chepi chu hile Galatians bung 1 chang 10na chu keihon kachepiu ahi. Tuni phatna hi Yahweh mitmei kaven ding ham, ahilouleh mihem mitmei kaven ding ham? Mihem mitmei kaven ven ahile, Messiah sepai dinga chu kalhin lou ding ahi ti pa chu keiho Book of Yahweh Ministry in ka motto le kachepiu ahi. Hichan chu ngang katin, keiho Book of Yahweh on behalf a kabol thei chu hintin, chi insung le tua chi hung ho jouse chu, mabana Pa Yahweh thutah, Pa Yahweh mintheng le Yahweh lenggam lampi chenauva iboncha keuvin, kum sang lenggam chu ilhun cheh theina ding taona toh pang ute, ti pa chu kahin sei, kipah e. Abana, Messianic Council. Amasan hitabang phat pha eipeuva eihoupau, hatchungnungpa Yahweh chu loupina thangvahna chang hen lang. Messianic Council min jong, EMYC min jong, la jong kahin kop ding hitan tin, tuni hi sopi pau David ahin, keiho dinga kaloi phatah u ahin. United Messianic Youth Council, achom lama chu isei a le UMYC ahin. Hiche hi phat sottah 2005 kum a chu Messianic ho hi neokhat ga kihoulim ve le Messianic ho hi houbung chom cheh tamtah ka um uvin, tua hiche lai in neite ahile Family of Yahweh kiti houbung in aum uvin, chuteng le tunia kipa umtah Evangelist Pu amaho ahile House of Yahweh ahiuvin, chuteng le adang dang, Beth-El Midrash Association, chuteng le ipi ham Messianic Israel Convention, Messianic Israel Congregation kiti ho, Messianic Congregation of Yahweh ti ho jong hi phabep khat ka um uvin, hiche lah chu kei Messianic Israel Congregation of Yahweh houbung a kona chu kahi in, ipi hijongle kahin seidoh nom chu ahile Messianic phabep kiloikhomna lah a hin Messianic Council kiti hi ana um in, hiche Messianic Council lamkai lah a chun tuni a Evangelist David jong hi ama hi Finance Secretary in kamang uvin, kipa umtah in, hiche keu chu hilouvin, Evangelist ahina chungchon a tu chungin kipa umtah in Book of Yahweh Ministry te in pan nasatah in ana lauvin ahile, hiche jong hin chairman ana pon ahile ama chunga jong kipa thu Messianic Council min in kahin phong e. Chuteng le United Messianic Youth Council a hin ajou a chun kaloipa ama hi Saikul a houbung upa ti ding ham, tulai pao a kisei le pastor ti ding dan ahi in. Ama hi Messianic ten khazan kamang uvin, abangin Kohen kati uvin, ipi chu le pastor tina ahi in. Tuni lha thupi sei ding ahi jeh chun ama hi kana ganga houbung sung kasuhtoh ding um e, nangman ana la tan ti hin ama chu ahile, Messianic Council a Joint Secretary ahi in, Messianic Council a ka chairman pu chu ahile, Pa Donglemthang, ama chu Beth-El Midrash Association a chairman jong ahi in, ama jong chu tuni tah chun, atute a kin khat alou thei louva ama panna ding khat hi aum in, in honna kin khat a, houbung kin le ama tute a kin ahi jeh chun, upai umlou phat chun ama chun kahung thei lou de, ahin ti kit in, chuteng le secretary pu jong chun, boina tah khat kanei in, damlouna chung ahi jeh chun, nommo nasa hih uvin, nangin nan kop da hih in tiu le, chairman pun jong kei in nganse, secretary pun jong in nganse, ajou a Doctor Baruch Khongsai chun, ama chu Joint Secretary hin United Messianic Youth Council a President hi kit in, aman jong hitabang chu boina nei kit jeh chun kei chunga hung chu tan, kei chu ahile Messianic Council a member maimai kahin, United Messianic Youth Council a chu General Secretary kahi ati chu, mipi ho koma kaga seidoh hin tin. Kipa umtah in, tuni hitabang in loupi tah ihondohna chung uva, tunin Messianic lamkai ho atamjo hung thei ta hih jongle, kipa umtah a, Evangelist David Haokip insung mi adeh a, chulai insung minu le mipa, Pu Ngamsei Haokip le insung mite in, hitabanga Messianic sunga dinga jong building hoitah le phatah ho nahin tundoh jeh uvin, Pu Ngamsei le a insung mite jouse, nabonchauva pa phattheibohna nachang mama uve ti hi min a mu in aumin, nangho inchen khosah a lama khantouna le machalna hichan geiya nahin neinau chunga hin Messianic Council in jong kipapi vetsahna in, neokhat, del neokhat kahin gong uvin, chuteng le UMYC min in jong United Messianic Youth Council te in jong hitabang hin kipapina nasatah in kahin nei uvin, tunung tuban teng jongle hiche lai in hi, ana asa damlou, chuteng le thulhung langa ngainatna nei ahilouleh pa thu langa kinep le kisonpi umtah nahi bang uvin, khonung teng jongle thulhung langa, pa thulhunga dangchah hon lhagao lama ana kimuna le oivana in hin nei tahen ti chu kaga seidoh hin tin, kipa umtah in, tunia inkot eihonpeh u Evangelist pu ahin, chuteng le Book of Yahweh Ministry ho ahin, chuteng le Family of Yahweh houbung lamkai ho nahiuvin, chuteng le adang dang pute ho ahin, David inkot lama ho ahin, chuteng le atute ho ahin, sah le lhanga ahung kikhom, insa inveng ahin, chuteng le houbung dang danga kona ngailutna neitah a, tunia hiche lai Evangelist David insunga hung lha jouse nabonchauvin, Messianic Council min le United Messianic Youth Council min in kajana salam kahin peh u toh lhonin, keiho phat hichan chu hin tin, seikhel seival aum a le kingaidam utin, Messianic Council min in bel khat Pu Ngamsei in eihung sanpeh leu phante. Hichu, hichan chu Messianic Council a kona hin tin, tun, ipi na hi jong le, David hung hen lang, loipa David, Evangelist David, hung hen lang United Messianic Youth Council ten hichan geiya pan nahin lah uva, in nomtah nahin sahna chung uva, youth te minin hiche kipa thilpeh neocha hi kahin pe u toh lhonin kihou phat hichan chu hitante. Phat aban a chai pai kit u hitin, speech chom chomcha cha. Ajona lam hon jong phat kasei kanei nom ve tiuvin, ichai phat nan lha thei diu koi tabang kipa thu seinom chomcha cha phat akihong e. Phat man dan, amasa ho thip lou jin tai keiho, kasei nom ho kan sei soh jou lou diu ahi tai. Phat hung kino tan. Kani he nei hung kino dan, na pha to na sukhel to khel a tho vangin na kichai thei poi. Hijongle, phat sot hijongle. Tuni in, seinom tampi um jongle, chomlam lam a kan sei ding ahitai. Keiho nu lam hon thilpeh neo khat kahin nei nom uvin. Kanu lam teni uvin hitabang loupi tah a sahdoh ho hi kakipah uvin. Kakipah vetsah nauvin, thil neocha khat hi kapeh nom uvin. Nu lam ipi ham, nilhah khat chu kani le kagang ahungin aseiyin, chatui a bol ding kati uve atile. Keiho chu eiti a chu kaum u ahi. Tuni hin lentah in ana bol in ahile, avangse jo in apang lhon tan. Ajeh chu ipi ham tile, neocha khat ati jeh chu keiho neocha khat a kakigot u ahi. Hitia hi thupi tah a bol ding chun seile keiho nu lam jong katam a katam u ahin. Tunia hung lou jong dimset ahin. Akidong lou jong tampi um ahin. Hichea chu amu kham kham, tuinkar pung 10, pung 9 vel a chu phone kabol le, pung ijat ham kati le, hung lunghang in, kakina hon in. Pung nadong e atin. Pung kadoh lou le ti kahung ham ka. Midang ho hung banga hung gon ham ti. Kahung lou le ti kahung ham ka. Hiche kani kinil lah lah hon jingin. Kipa um mama jingin, kakina hon a kakinil hon vang chun, tunin kin loupi tah a isulha uvin le kakipah behseh uvin. Nu lam tunia hung kidong lou jong, hung jong hung mai thei hin numo nasah lou diu. In neite mitmo ji ahin. Amahon asei neo jiu va keiho neocha kahin bol u ahin. Tuin kanu lam chanpi jouse hung uvin lang phat hi akino val tan, kei jong kasei nom ding jouse kasei talou ding. Achom lam pen a kahin sei tai. Heni. Thusei jong kakisem uvin, kakineh to, kineh to, kei chunga hung chora in. Thusei them jong kaum pouvin. Pastor ho jong huna bol min hung ding volume kilah diu ahi. In lutna chunga hi, nu lam hon tuni kin kibol hi amasapen ahi jeh in. Ikim diu thu ban jongle, nu lam in lut jouse. Hiche kin hi ibol jing, iche jompi diuvin kahin ti uve. La lam. Hung vo, pastor ho sese jong hung vo. Pastor hung sese jong. Mami thang vo. Jampi jong hung nailou. Ta. Hop lin lou ta, nu lam hung kigong, emergency a kahung kigon u ahi bou ve. Nu lam katam a katam u ahi. Background tu do sa tam va. Amai langa ho tu tau tau. Jampi hung lou pi la. Hung ding le phai ya. Kap di ta le. Kap ding di ta. Hung ding nau. Din lha sa u. Din lha. Nu lam ho, nu lam ho. Ha. Thei le. One, two. Vei khat toh. Hi o phat chu tante. Kipa um kasa mama jengin tuni Pathen in nikho pha eipeuvin, nikho lah lah, nikho lah lah jong, nikho pha pen tah, nikho dang soh hen lang hijeng jongle, tuni nikho hi hiche in kisa a kipat in, boina hahsatna imacha umlouva tuni nikho, aluh nikho ho kin ho hi phatah tah a mang thei a eipeu i Pau Pathen thangvahna peu hitin, kakipah mama jengin, kei hin imacha sei ding jong kahepon, hiche insung hi ahile, khat le nin jong ithei jong um nan tin, ithei lou jong um nan tin, eima in kisei cheh dingin ahung umin. Tuni nikho hi kavetna kahile, sopi hi, kapenpi hi, pasal thum ahin, langkhat na kei hi numei kei bou bou kahin. Pathen jal in, Pathen in damna ho eipeuvin. Langkhat in kaga gel a kahile tuni nikho ho hi loupi tah a, in ho jong hi loupi tah a, hitin kisadoh inte ti jong hi kalungvin in jong kagel pon. Keiho hi, keiho insung hi, chaga genthei te kana hiuvin, aphat achang louva, sen chaga kahiuvin. Kasen chagatna kon uvin, insung a hin chapang chakhat kahin. Insung minu a hin kana pangin. Pathen jal in tuni hin, Pathen in, Pathen phattheiboh kachang uvin. Kachagatna ho, hahsat kathohna ho, Pathen jal in tuni in Pathen in eikile losah nai le, hitobang mantam tah eipeu i Pau Pathen thangvahna kahin pe. Kakipah lheh jengin, ka u teni hi kapahcha mama jengin. Amani hi akichen hon a kipat in jong, in chen lou chen thusah ho hi angaina mama hon. Ka u teni hin kum an hi kavet le, tuni hin Pathen in aholna hon an, adihtah in ahol hon in, kaphatseina jong ahipon. Ka u hi mi kammol ahin, imacha sei theilou mi banga, agu ajona gane a, mi a mu thei vanga, tamtah gane doh a thusei thei mi jong ahipon ka u hi. Ahivangin athudih a Pathen lam ve a hinkho ni man a kitho dildil a hi, asum apai holna a hon a jong Pathen amasapen tah ani koi hon a. Tuni nikho a samkang leu le, atahsan kit leu a atoh ga te hon. Tuni nikho a kanao Thangboi Mang in, agou a achin dinga, in loupi tah ho alamdoh hon chin. Hitobang mantam tah eipeu i Pau Pathen, amani jal in kathangvah kit nalai in, kakipah mama jengin, kangaito in jong kagel phah lou beh kachangin ahile, kei a ding hin jong anom mama jengin, nom kasa mama jengin. Ka u te hin in asah uva kipat in jong kei hin imacha kithopi ni jong kanei pon. Tuni nikho hin jong kahung doh lal dih dih in, ichanga ihung ding jong hi nom akisa dih pon. Tuni hin kachanga kakalson ding jong hah kasa jin, langkhat na kei jong kavang ase in, langkhat na sei dingin chapang cha kahin, kajin idalhah in. Ahivangin Pathen jal in, Pathen in tu le cha eipe in, mou eipe in, kamou teni jong mou phatah tah eipe in. Tuni hin keiho jong kakigel uvin ahile, amani jong hi ahung thei ding dinmun a hi kakigel lhah uvin. Mihing ihiuvin leiset chunga um nalai hijeh chun, ilunggel tobang ho hi achelha thei pon ahile, ka u te ho jouse koma hin ngaidam kahin thumin, atute jong ahung kalson thei leu hita kisa mama jengin. Kamou atahpen nu hi ahile, anpute in, apute henga maicham sem ding chanu ho atin, ahung lou hithei lou ding ati phat u chun, kamounu alenpen nu jong Motbu langa ache le, kachapa hilaiya aumpa dammo jeh chun hilaiya nu toh kahung kalson khom thei pon. A upa chu khulanga chapang ho school kai aum tah jeh chun ajinu nung nung ajui thei pon, hilaiya ahung lha thei pon ahile, phamo kasa mama jengin, inungsang hi vangin, tuchung didi hi kipana kin kimangin, khoh kasa mama jengin, ite acha a, anu acha a kalhat khom a, tahsa in sum le pai in imacha hi kithopi jou hi henlang hijongle, pute hitabang in loupi hi ahin tundoh ho kipana jal a kalhat khom cheh ding hi kalung uva hin kagel un, ahivangin kalunggel ho hi ahithei pon, apute hon jong nopmo sa hih uvin lang chu kahin seidoh nom ahin, thupi tahtah jong imacha jong kabol jou pouvin, hijongle kamoute ni in henu kipana jal in hiche kapi le kapu pon khat khat hin pen atin, hiche jeh a chu kahung dingdoh ahin. Kagel in ahile dingdoh lou ding kati jongle anom kasa pon, ipi jeh ham kaneocha gat dan ho chu kaga gel jin ahile, katouna mun a hin kamitlhi apul lah lah jengin. Kasagat hinkho man ho chu tuni nikho hin ka u teni building lim damna a Pathen in kijol lou thei dinga amani jong damna apeh hon a, Thangboi Mang hihen lang, Boinu hijongle, te phatah tah Pathen in apeh hon a, pa phatah tah, nu phatah tah Pathen in apeh hon a, hitabanga tahsa lhagao lama napuihou thei hon diu Pathen in apeh hon jeh in, nangni jong nasatah in nanu napa toh ban ho jong pan nahin lah kit hon a, nanu napa jong masang lai tabang in ahat tapon, hijongle nu thu pa thu ngailou ana loi e tin lekhabu in asei hi nama. Tuni nikho hin nangin Pathen jal chun nanu napa thu nangai in, numei khat le pasal khat naum hon vangin Pathen jal in ka u teni jong akipah jing hon in, cha hi leiset a dinga jong gou, van gam a dinga gou ahin, amani in tahsa lhagao lama ahin sem hon bang, eihon kasem jou pouvin, hijongle kipa um kasa mama jengin, Bebem jong anu apa thu ngai jin, amani hi kaga gel jin ahile, akipapina khat chu adang hipon, naote ni ahung school kai, ahung kai thei a kipat in jong lekha jong sang tahtah ahin simdoh in, Bebem jong nurse ahin jildoh sah hon in, Thangboi Mang jong ijat ham lekha ahin simdoh sah hon ahile, kakipah mama jengin, ka u teni hi atom ngai mama hon in, koimacha losang jong akium poi. Lhakhat na cheng khat cheng ni alha a gamuna ding hon jong aumpon, ahivangin atom poina ho le atom ngaisona hon tuni nikho hin in building sunga hin amani jong lung nomtah a kichol ngah ding le kipana thu seiphonna ding le maicham semna ding building sung Pathen in damna apeh hon a, amani jong um thei hon, amani jong mu thei hon a, alim dam noiya kijol lou thei hon dinga Pathen in atha jong eipeh ho tunin phatthei aboh hon ahi ti kahe in, hitabang mantam tah eipeh u, avel avel in Pathen kahin thangvah in, kei jong kalunggel a kaneo hinkho man ho, kasagat hinkho ho man ho chu kaga gel in ahile, kamanghilna hung tam tan, nangho jal in kakipah mama jengin tuni nikho hin kakipana thu sei lang, insunga kani mopo ho, insung hinkho man ho kasei lang hilang, kakana tam dingin tuni hi kipana nikho hin kakipah jeh a chu, kipana mitlhi themkhat ahung lung ahin, sopi u le nao ho ahung jong hon jong nopmo sa louvin, kakipana mitlhi ahi e ti chu kahin seidoh nom hin tin, kahin sei nom sei chan chu tante ken kakipana jal in ka u teni pon khat khat hin silpeh ing kate. Kipah lheh jengin, ken mang soh pon kateng, phat hi akiseisang lheh jeng tan. Aning langa tou kahi jeh a khomi hi tampi kaphun u ahitan. Ipi hijongle, in neite dinga jong tuni bou bou ahi jeh chun ngaithem u hitin, Pathen lungset in hitabang in program ho hung um thei hi kagel le, phal kasa lheh jeng lhonin David nu le pa. David pa hin ama idea hi tampi eipe kei jong. Ahile kapau koma, David pa idea hi titi kati le, ama David pa chu David pa hin tin keiya chu keiya ahi ta ti jin. Kei jong hiche kani dei ahi. Kani dei kiti le, abul ti lai pat na hi kani kihou som ji lhonin. Nang bol bol chu kei jong kabol ding ahi. Kani ti jin ahile, kakigel lam lou peh khat in keini jong kabol doh lhonin tunin, Jangkhai chakhat kiti le, kiti ham. Kintah a in lut thei a ahung um hi kagel ahile. Asei masa hon tamtah asei tan, hiche lang chu hin ha sei tapong kating. Insung mite Pathen in hitabang chanvo eipeh ho hi, kipah lou thei pouve, Pathen phattheiboh ahi ti hi, tunin, tute insung ti di dan hitan, kicheng tutu ahin. Insung mi ahin, David pa jong ahin, ani nou jal a chu api nou dan kahi kit tan, kipah um lheh jengin. In hin jo thenga, building khat hin jo thenga, asunga hung lut ding kiti hi kagel ahile kei hin kangap ma kangap lal ahin, amahon ilou chakhat in tu ka in lut theina hin bol uvin le kipah um lheh jengin, Pathen avel vel in kathangvah in. Josang, sot lou lai kei le apu pau ha boi a kaboi hon hin, ani nou hin in phone in. Heu tuni hitabang bang an tin ahile. Henu, henu, he ong kei masa lou, na u jong chedoh, kei jong ong lou katin. Kada kei hin. Asei a kakiseimo jeng hon. Apu pau hi, mun chom a chedoh na apat na ka phone a, iche lou le, ani nou hi, nop lou ding ahi katin. Ama jong kigol le hila, kina chena a chu kakoudoh a. Lampi a hung kisuto a kahung hon ahin. Thusei jong kakigo hon pon, keini chu imai kalah ding. Ipi ti ham ngailutna jal a thil themkhat ichoi a iche le kati. Ajon kahung lhun in gehna kapeh le ani nou hi ada kei. Hiti chu hita chu napeh lou ding, jole napeh ding ati kit in. Ahile avei ni nen phat kipe chin jeh chun kakaldoh kit in kamoh peh kit le nom kit in ahin. Umdan hi ama hin. Thu themkhat behseh hin la ikipe le ti dan. Phat kichai gon lang ani nou lunggel kamantoh beh min. Kipah um lheh jeng a ipi chu hijongle. Insung mite Pathen phattheibohna ichang uvin. Mi tamtah in building sunga cheng nom a cheng jou lou tamtah kium ahin. Ahijongle, hiche insunga Pathen phattheibohna chan ho kipah um lheh jeng e ti hi, seinom tamtah um jongle phat hi geisang lheh hitan hichan chu hin seiyin kating. Keiho insung miten jong bolthei panpina thei jong kanei pon, kana panpi hon pon, thengban a sei dinga chu, abui lai u, asah lai u, kamit in kagamu jin, cheng khat chau nei kipanpi lou, ipi ham tile, keini jong boi cheng kahi hon nalai jeh chun. Koimacha hi kipeto thei jong kium pon, tuni kipa nikho a kadindoh thei jong hi Pathen kathangvah in kakipah lheh jengin. Hichun, keiho insunga pat in bolthei khamkham, hiche mongmo pen ding tia hi biasa khat hi kahin choi hon a, pu toh kahung hon ahin, hiche chu hin pedoh ing kating, kei phat hung chaina hung hitan ti, kakipah e. Kipah um behseh in, amasapen in, hitabang phat hoi phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Eima hi, eima hina, ikampau a, itina lungpia, Pathen chu, Pathen iti diu ahi jengin, Jahweh tin um tintin, hiche lang chu achom in koi u tin. Tuni in, amasapen in, ja um tah, kin thempu a eipanpiu, Evangelist pu ahin, chuteng le conductor pa ahin, chuteng le sahla langa hung gamkon, hung kalsong, nu le pa te ho, gol le pai te ho, cha le nao te ho jouse, ka ngailut nau le ka ja nau salam kahin peuve. Na tousot diu jong tahsan um tan. Phat ni tile kichai nam ti nagel diu ka tahsan. Kei jong mi ahoulim a chu ka ngalal in. Kei jong nin ngalal diu ka tahsan e. Tuni hin kipah um behseh jengin ipi ham tile, inneinu le inneipa hi achunga kipa thu sei hi kalungna achim thei poi. Ipi ham tile, ka ga gel a hile, inneipa hi koitabang khat ve leu chun officer khat hidam nati diu hi. Thu hi. Ahivanga ama hi officer ahipoi. Ama hi tu ka lol mi a, atohna jouse a lunglutna, tompana, chuteng le ngailutna neitah a hinkho mang ahi in. Hia hi tunia hi ka vetna hile, Ama akitahna ho le, atompenna ho jong la tunia hi, hitabang in hi atah lou ahi ti hi, kichen tah in akimu in, ama jal in Pathen kathangvah e. Ama hi akitah lolo na hi, akampau jong hi ngailou chun, tang jeng u ahi. Kakihona jong la khatvei cha hi, onem sela kakihon lou ahi. Ina hin gon hin, phasah pi a jong che hin ken jong. Nikhat ni, he pa, katin. Sum le pai hi hoiya la ham ti hi. Kimkhat in ana kilungdonpi kei ji chu. Ahi chu ama officer jong hilou, lhalou mu jong hilou. Hiche bang iran gon a hi kei, ago a hi kachangseh hi kana boipi ahi. Hia hi kei jong hin, ipi kasei ham he pa. Moreh langa ijat vei nalhun ham kati. Kati a hilou ahin. Apao ngai mo kati chu ta kan thole. Thimo, nakon thup tan sunge. Ahi chu kave na hile. Hitabang thil phamo ahilou le hitabang. Seina nai beh kiti mong mong atong kapoi ti. Kichen tah kamu ahi. Ama hi bol lou te vang nei poi. Bazar a kol chu ahi in, chuteng le pan dukan a bol in, chuteng le Songpi am lai a chu, gunchu tah a tomngai tah a sum hol pai hol na hi. Ama hi hitabang. Ahilou ahile, Moreh langa che kha behseh jong hi ahipoi. Che jong che ahipoi. Thinglhang thangjing jou a kel jong ahipoi. Houpi mu la jong kel ahipoi. Ahin tuna, kipah um tah khat chu, itohna jouse hi, kitah tah hinkho iman a, tomngai tah pan ilai le, Pathen in lampi ahin gon e. Eiman igel kalval hin Pathen in lampi ahin gon e. In hoi in pha kisa lou thei e. In chen lou chen anom thei e ti, kichen tah a kimu jeh a chu kahin sei doh nom ahi. Hichun, ama hi, Ijon kasei na in. Ahinkho men hi, ivet na hile. Kitah ngen um ji. Ajong jong seilou. Ahilou ahile. Koima chang lep thola mi bol lou. Hitabang ahi. Hinkho mang ahi in. Keini hi langkhat a. He pa kati ahi in. Ive leu chun. Bul khet kahi hon ding ahi in. Kalip hon hi. Ahivanga chu akhenkho rol a chu, he pa kati hi. Kakingailut dan hon jong hi, achom beh ahi. Jingkah kho hung vai le, phone hung ging in tin, hung o. On lut ten acha ron ta te. Hiche chu hi jeng hi, ingailut dan. Hitabang a ahin dan hi hoitah kahe na, chuteng le tunia. Hitabang in loupi tah, ahilou ahile. Eiti bep dinga chu ivet nai le, athupi mama ta, hitabang agondoh hi. Pathen in, akitahna jal le, agunchuna le, atomngaina jal a, Pathen phatthei aboh a, hitabang a hi, ina sah lou ahi ti, kaga seidoh nom e. Kanu le kapa hi mi ngailu tah ahi hon in, kanu jong hi ivet nai le, thu asei a le, ken cheng chu ngai vang. Ahivanga, inchen a ngailut dan dan le, inchen a khosah dan dan hi, kichen tah in akimu ahi. Achate ni hon, phatah cha in, lhagao lampi a pui khang hon in, chuteng le mi khat asuh cheh. Lekha jong, amani hetna kham bep a gol a pai kiphasah cheh hon in ahi. Chate ni, naote ni jong kavet nai le, nu le pa ging le nu le pa thungai ahi hon in, ahinkho hon jong kavet na le, vetton thei tah hinkho amang hon in ahi. Tuni in jong, Thanglenmang David, evangelist kiti a le, kabil a sulut lut in ahi. Ken tila chu kajah kha lou tunia chu, evangelist Thangboi, David Thanglenmang. Hiti chu ahi in, hichun, tuni in, hitabang title amu ho jong hi kavet na le, kakipah behseh in. Hichun, kei jong, kakipah behseh jeh a chu, ipi jong le, non pon lhap nati uvin. Eiho nam pon a dan a pon loupi pen Saipikhup khat, vom kei khat kahin silpi hon ding kanu le kapa. Hichun kahin neipi hung in tin, kanu le kapa hung dingdoh hon tin, kakipah vetsahna jal a, mi nu pha, mi pa pha, kanei uva, tuna inchen hoitah, in loupi tah eisah doh pi a kipah thilpeh hi kahin pe kit e. Ale, chang khat chang ni ka ga sei nom in. Ajou a pun, ipa thilpeh a pi peh na chun, ka palal a nom lou jeh in, ana kipe thei poi. Ka palal a um ta le, hung set ta in. Chulanga hin. He palal chu sol bo. Nu hin selpi hung o, ka pa hung. Hun khat ka pi nom e. Chule, vahchoi la eisahpiu, nao, Sister Melody, nao, Melody Soyam, tamu. Me hung o. Chu hitante, kipah e. Ajou a hung houlim kani. Hoiya um tam o. Kani khat sunsun kinei. Hoi hijongle. Chi in lut ni a. Ahung lhah jou jin. Kipana jal in pung khat kani. Ama le le hi, ni khat sunsun kanei u ahin. Ama jong ngailu tah a, anaote, aute ni, in lutna a, ahung kalsonna, bolpeh thei kanei pouvin, pa phattheiboh achan a, lunggel nom a, hinkho naman theina dingin, akipa cheh cheh na ding ahi. Hiche hi kahin sei ve piu hi. Tuin aban chal kit u hitin, asei nom um jongle phat pelou ahitan, chua chun nei ngaidam uvin lang, nei ngaithem uvin lang, phat man ithip lou jeh uva, phat hi, hung kinoh chom ahitan tuin, vote of thanks, Upa Chungkholun, insung bepa, phat ipe uve. Tuni nikho tilou hi phat dang um talou ding ahi jeh in, kin phat sotpi jong hin la pong kati. Ithumna le itaonau sanga hoijo le phajo le khel lang peh a pan eipui uvin, tuni nikho i program man u le ithilbol ho jouseu hi nangho ngailutna hi alem bei hel a, ngailutna dihtah a nahung kalson uva, hiche lai in lutna mun a hi a program gongtu keiho hijongleng, asubulhittu, eihuhhingpu, Joshua le Pa Joetheng min ahi jeh in, amasapen in hun pha phat pha phat loupi eimusah uva eipeu Pa Joetheng chu eihuhhingpu Joshua mintheng loupi panin loupina le thangvahna choiatna sangpen ipeuvin ahi. Hallelujah, uve, nabonchauvin salom kahin bol uve Joshua minin. Kipa umin. Tuni nikho hi ingaito ahile, aloupi mama jengin, amasapen in, tampin nahin sei tauvin, inneinu inneipa ahin. Iti sum ana mu lhon a, iti ana hol lhon a, hiche in loupi tah hi ahin tundoh lhon a, lhagao lama kalsena ding le leiset a khoukhahna dinga in mun loupi tah ahin so lhon ahin, insung nom le inko nom hin so lhon hen lang. Chule tuni nikhoa hiche lai muna nahung kalsong jouse hi kavet a kahile, koimacha hi khotgo keuva hung louva, thil khat cheh nahin choi uva, hiche lai muna hi kipana thilpeh khat cheh nahung peh nauva hin, alethuhna ding imacha kanei pouvin, keihon peh thei le bol thei toh imacha kanei lou jeh uvin, Pa Joetheng in natoh nau hi henlang, nangho jong nachateu natuteu chunga Pan nachan cheh uva la le som, ale jan phatthei naboh tauhen ti chu kahin phondoh nom nau hi henlang. Amasapen in hiche lai muna a foundation kibol masanga pat a eithensopi u Minister pu ahin, chule tuni ahondoh phat chan geiya, Pa Joetheng in ahin puiya, hahsatna le boina umlou hela, thensona chan gei le inlut chan gei a aman pan eihung lahpeh jeh uvin ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Chule abana tuni nikhoa hiche lai muna conduct eilahpeh u Family of Yahweh Chairman pu chunga kipa thu isei uvin, ama jong pan phatthei boh hen lang. Chun aban le mipi jouse hi amichan cheh a kipa thu kahin phon jou lou diu ahi jeh in, kalung uva kageldoh khamkham uva chu kahin sei diu hintin, hiche camera man eiboipi u chule itupau Lelen chunga, Lelen le Bebem chunga, amani chunga jong kipana sangtah isei uvin ahi. Chule abana, hiche lai muna eihung lhahpeh u, toh le tham a, Family of Yahweh khanglaite chunga jong kipa thu isei uvin, chuban le vahchoi la eisahpeh u, ichanu, inaonu, Melody chunga jong kipa thu isei uvin, tucha becha ho chunga ahin, chule neh le chah eibolpeh u, tucha ho chunga jong, amaho chung cheh a, amichan cheh in kipa thu sei jou hih jongleu hen, amaho chunga kipa thu isei kit uvin, chun aban le Hope Ministry langa eilamkaipeh ho, amaho in neh le chah eigonpeh uva, ahilouleh tuni nikhoa hi ahung vaikon jouse a dinga, ijakai eigonpeh uva, sa hihen lang, bu hihen lang, ipi hijongle, amaho a kona hi, hiche ho hi hung potdoh ahi jeh hin, amaho chunga jong hin, kipana sangtah isei kit uvin ahi. Tuni nikhoa dinga hi, hiche lai muna ihung kalson nauva hin, ibonchauva hi kipa sohkei diu katahsan in, a inneite jong kakipah uvin, nangho jong kipah tah a nanungche theina diuvin, tunia hichea hung kalsong jouse hi koimacha ankong kisem ahi jeh hin, ankong umlouva khatcha hi nungche louhela, kipah thanom tah a tui hen lang, tui te hijongle, ankong neiso khompi cheh diuva hi, keima insung bepa hina dola, kathei khamkham a kahin tepna hiuvin, hijeh chun tun ankong taona hin nei hen lang hile, kichai ding ahitah jeh hin nabon uva kahin tepna ahin, conduct pa phat peng kating, hichan chu hitante, kakipah e. Kipa umin phat achaina lhun tah jeh uvin, lama eichingpau Pa Jabeh chu thangvahna sangpen ipeuvin, akipat nauva pat nauva, tu ikhen chan gei uva, lamkai hi, conduct hina a bolkhel, seikhel, tohkhel aum ahile, Huhhingpu Joshua Mesa minin kingaidam ute ti chu mipi lah a kahin phondoh ahin tin, tuin kikhenna le ankong a dingin Pa Abraham Vungol ama phat ipeuve. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atheng, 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 atheng kiti chu Pa theng ja Yahweh nangma nahi. Van nangma laltouna leiset nangma kengtong a nahin. Hiche leiset chunga thil kibol kitoh jouse ijakai nangma nahin namu soh kei in, hichun ka Pa theng, dida hiche David te insungin nangma panpina jal a in thah ahin sah uva, hiche nangma mina kithensona ahin neina dinga hi, ahin gon u, asah a pat uva nahin panpi a, tuni a thenso ni chan geiya nangma nei umpi jeh uvin, amasapen in namin loupi chu kathangvah in, vahchoina sangpen tah El Elyon, Yahweh nangma kahin pen kahi. Hallelujah, theng chungnung ka Pa theng. Leiset mihem mihing kahiuvin, hiche kakimanchahna sung uva, lei le kam le khelna, gelkhelna, lhinlelna, nangma thupeh chondan, chonna dan atheng adih a kitahsan kim ho, hiche kasukhelnau, kabolkhelnau aum a le nei ngaidam un lang, tuni phat chomcha kahung kimanchahnauva, nangma min theng chu etna kaumsahnau, keiho le keiho kahung kitilkhounauva, thupha kaseidoh ho jouse hi kalungthim sung uva chihna neipeh uva, hitobanga chu tahsa lhagao goma damtheina a kanei uva, nangma tonsot thinga keima hon jong thanom tah a pan kahin lah jom jingna dingin, Rabbi Joshua mina nasol hiche lungmonsah Lhagao Theng chun amichang cheh in nei umpi uvin, achuteng le kathusei kalasahna ho phat kachai tauvin, hitia hi hung kikhendoh ding kahi tauvin, hichun ka inmun kalhun tokah seuva nangman Thil phalou teng cheng ho toh neihin chom khen uva, in mun a damsel a kalhun cheh na diuvin nangman neihin mapui dingin kahung tao kit in kahi. Hallelujah, theng chungnung ka Pa theng, leiset mihem mihing kahiuvin, nilou selou a phalou kahiuvin, hijeh chun Hepa, tahsan jong kahin jom diu ahi jeh chun, itobang thilpha ka, itobang thilse um am ti keima hon kahepoi. Hijeh chun kaneh ding ho jouse hi nangman neihin suhtheng peh uva, tahsa damtheina thahatna kanei uva, chule nangma min jal a kilungsetna kingailutna hinkho kaman uva, na phattheina tin cheng chu neihin bohpeh diuvin kanehna ho jouse jong nangman na phattheina neihin bohpeh dinga tu kakikhen diu chuteng le kaneh ding kon uva, na min theng pana kathum kataona hi athisan manlu tah a eihung lhatdoh uva Nazareth Joshua Hamashiach mina kathum ahi. Amen. Pakam, tin chin so, don sein. Te ho hi na, akichihsah, ima umlou jong chu kham thei le he. Lang ve tang ve kha. Oi. Chilang ve kha khat, hin ve vang ve ve vo. Chilang a. Kiboi thei a ni chai tai. Teni ucha hin na. Aneo pen teni ucha na. Teni ucha. Min jong sei o. Nang jo. Kei Jangkin, ama Joseph. Hoilai lai a na chen ham o ta. Ama Potala che kei Songpi. Okay. Api, apu, atute sese. Inneipa le atute sese. Innei teni le atute sese na.